Inong tarek tambang, bum, rubah meugulé-gulé ngon tarek tambang, khém seunang that até. Até rubah bum, laén inong nyang tuboh geuh, ya Allah Tuhanku, han troh wa tuboh. Até meugulé nyang na sôk iluweue lajing ka keujeuet, nyang hana sôk iluweue lajing, habéh guha-guha irak deuh teugok. Malée tan lé meulimong, adab tan lé, lakoe-lakoe bangai. Na lakoe-lakoe bangai, peurumoh teuh nyan buet tajak bi, kon bangai lakoe. Jameun tameukawen, taba jeulamé meuhai-meuhai, reuncana taneu-eu sidroe, rupanya jeuet eu ramé-ramé lam lapangan. Peue ka buet? Teuh tapeugah sang-sang bagasa bahasa kon, uroe nyoe ureueng Aceh ngon tapeugah leumah leumbut si ka han geupatéh lé kadang. Meutapeugah dub nan pih han ka kle ureueng dub. Nah, nyan peue lom? Ahli nyan na lom lomba. Peue lomba? Nyan eu buet geutanyoe baroesa. Lomba lôb lam guni. Peulôb lam guni, grôb-grôb lam guni. Kan brat bangai deh. Watée karu pih peulôb lam guni, teuh aman pih lam guni. Pajan keuneuk teubiet lam guni nyan? Ahli nyan nyang na lôn kalon rata gampông meu'en bola. Nyang lamba meu'en bola, bola 17 Agustus peuduek bola. Hana faedah nyan. Hana faedah lomba-lomba meunan, malah nyang jeuet keu rot gadôh marwah. Lomba ék pineung. Na nyang makanan sira. Keu ureueng inong, teungku preh, geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucok-cok geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo. Aci neukalon barakan watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureueng kaya-kaya mita lam telepon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak. Meutot-tot ureueng po rumoh. Oh, nyan, kiban, kiban. Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta. Oke, oke, oke. Insya Allah, 50 juta bagah geuba. Tapi watée trok céléng meuseujid, céléng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribée nunggu 14 go geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Keucut bang geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupeuriksa. Bang geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai jibieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geureukah lom ma tu. Hiet, ôn 20, mantong hai jibieng. Ôn 10, hai jibieng. Geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang nyan. Geukheun tu, oh, beuparang ngon keudeh jak. Nyoe saban mandum makai tu. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah, cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 go leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutôh-reutôh go leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u Tanoh Suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar na kriet. Nmax i rumoh, lhée boh. Honda lhée boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugét. Yum pageue ratusan juta. Pakon u Tanoh Suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han pakon. Karena meninggalkan hukum wajéb ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugét aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. Igob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cuco ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumboi sa. Ureueng nyan ingat geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah. Ureueng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih Wajéb meunyoe meunan. Ah, ci neueu lom. Ureueng hana boh jakeuet, kareuna jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureueng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama deungon pasék. Geupeunikah aneuk, beugöt-göt ureueng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u Tanoh Suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, buyue teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh teungku 300 juta nyoe lakée mah nyang ureueng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma lagi hana payah lakée mah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée mah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buta barang nyang hanjeuet han, Pajero ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh teungku, dumpu tarelip, tacet meuhai-meuhai, kub jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u Tanoh Suci, maté neuh, meuutang ngon Allah saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe seubeunarnya geutanyoe teungku kon han ék tajak u haji teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam pang hai grob lam leuthong. Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang geucok tukai, geucok kayée gincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai teungku, tapi geuteumeung pul-pue padé. Di malam teungku geupeugah rangkang geuék bak teungoh blang teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geucok padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya teungku ka geubeudôh geujak bak ureueng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya teungku geubeudôh geujak bak ureueng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meuninggai u blang Beuladi. Lusa raya meuninggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keuinginan lam até teungku, padé nyan até geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meudeumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureueng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet nyoe mi lôn tanyong bak droeneuh ureueng Geudong Alu khusus dan masyarakat nyang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe rumoh neupeugah céléng mi, céléng neupeugah. Cara peugah céléng nyoe payah trok bak peugah céléng lôn peurunoe droe. Neupeugah céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ada namiet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siat lé thot di rak punggong. Nyan maté manok-manok, am teuma cok péng, am teuma. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng jameun trieng peugah céléng. Cok trieng pul peugah lagèe tatok keunan jameun. Puruhung pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit rapah péng. Hana meujan teungku abéh trieng meudua boh peureudée teungku hana peunoh péng. Makiban cara teungku ci neudeungoe beugöt meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Ah, tabong LPG jeuet. Gas, gas, na tabong gas. Ah, nyang raya nyan, nyang nyoe peunoh nyan ka teumeung meulapan di dayah Waji. Ah, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel, neuyue peuruhung, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon raya. Watèe ka abéh gas neuyue peuruhung neupeugah ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèt tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe deumpa éh. Watèe neuéh malam neu-eu tabungan haji. Uma galom kupasoe, pasoe lé, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, buku deungoe jak u Tanoh Suci." Ci neutéh mieu. Ya, ci neu-eu teuk gob jawab. Watèe musim haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank beurangkat keu Tanah Suci. Ureueng meukat bakso miso ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat ngalom jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju, kan? Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas, na rumoh-rumoh iwi dumpu cukôp laga rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn ku. Ah, Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng nyan. Ah, ureueng Abé Geudah. Gampông lôn nyan, Asrijal tadi. Ah, watèe lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak Pak Haji, lôn kalon tu rumoh-rumoh mewah-mewah. Ata rumoh inan awak nyan tinggai. Ah, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya, lam toko-toko miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna nyan lagèe nyan, lam yoh muda ka. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Ah, tapeutimang katanya. Ha, geupeutimang jak haji. Haji, hai geupeutimang, maksiat sampai maté, geupeutimang. Kiban udép teuh. Na rencana peutimang maksiat sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ka beurangkat. Beuka patéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah, singoh beurangkat. Pakon? Honda Nmax jipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit beulagak. Kali nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng, pajan ku beurangkat. Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah, nyan pat péng, siap, jok ju péng 20 juta. Beudôh, insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Ahli nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taki Ibraya, tamupèp-pèp singoh. Man malèe keuneuk ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab hanji basa Aceh. Tamupèp-pèp, buraya takli teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ahli nyan blah deh blang. Ahli nyan, ya Allah, teungku, yo, blang bintang. Ka trok, ahli nyan ka abéh kulingkeue nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Ilakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe. Malèe geuh. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe geuh. Nyan sifeuet Allah. Kan lagèe tanyoe nunggu, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, geutalakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah meurasa malu. Nyoe basa tanyoe meurasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakèe bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakèe Honda Solo. Ya, lakèe bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Meukah nyan nunggu, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, kok pura-pura biet-biet? Jadi hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watèe neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun dit, batuk-batuk jak keunoe. Nyan hana peue neupreh teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droeneuh. Nyan pura-pura tu. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulèk nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulèk, kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakèk ija ihram, aneuk miet ubeut. Plueng-plueng roi, pakèk ija ihram, ipie pinggang, meunok badan, icukot lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulèk nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Wak mai lé bak idong, bak keueng galak, aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo jok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulèk nyan, Lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek ideh teungku, lôn jak duek ideh bak luwa meuseujid keu keudè deh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulèe iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagèe seumacam martabak lôn paju. Ijok lom teungku. Ingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob ceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakèe bak Allah, klik lakèe. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon meunyoe umu keuh dua lhèe ploh, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk tapreh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci nyoe, u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupul lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan cit neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alèh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi. Nan Nabi tanyoe sangat mulia. Bahkan Nabi nyang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Cit neudeungoe, neueu beuh keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana bri pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblis, irayu, irayu, irayu lé Iblis, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe, meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue takheun? Ata pusoe bak ulèe, ya, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt donya, geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe nek neung. Daerah kamoe nek neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Ha, ada, ada. Peurumoh nek gam, odong-odong takheun. Ha? Andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam, Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nyan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, "Peue buet Iblih u laôt?" "Jak keumawe, Teungku." "Kon. Peue buet Iblih u laôt?" Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, ukoe galak eungkôt. Jak rasa jak peugah, ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt, maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Keuneuk binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo beusilok swallow lidah. Keubeue hana peue dari nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewat dari ujong blang ipuwoe raga eungkôt. Neuseutop, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Beutôi lé ureuëng meukat lidah kèe jeuet. Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu na ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab, neu-eu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah. Meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah ngubat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreueh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreueh lé Tuhan. Pajan geupeukreueh? Peue watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah. Peudôh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa dakala Teungku Imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Oh. Geutawa Teungku Imum peue, oh, mah ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Oh. Teungku Imum, oh, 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 mah. Kèe meukarah pun jauh blang, maté jadeh man, jadeh man. Sebab meununggu, di saat tanyoe tamupat, di saat tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan neuteupeue? Karena ureuëng nyan padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saat kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam hati, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saat até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, tanyoe udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab ureuëng nyoe teuieu lé ngon macam ikomen tu. Macam ikomen. Teuieu sa ban lôn peugah lagée nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan putai komen nyan deungon Teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneuk teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Asai ka na 1 juta, ka jeuet buka lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lé awak geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih, keu soe brok zan keu awak geudong ulu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh ngon angka. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue ngon nyang tuléh. Ha, keu, kan geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lom. Droeneuh watée meuteumé péng sagai bak YouTube nyan, baru ata droeneuh, watée ikheun keu kée droeneuh, han sapeue. Makanya ulôn peugah nyoe, ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Leceh agama kan. Mereka sedang melecehkan agama. Iran ban TikTok kan bagi-bagi, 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 pakai padahal sedang melecehkan agama. Ah, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat geuduek dua geuh sida mita geuté. Inong pak geuchik kan? Geuduek lé. Tapi urusan dua geuh. Tapi mupat melalui media sosial, mendunia, bak soe neulakée meu'ah droe. Meusi nupat lôn bak soe lakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe, jeuet lakée meu'ah bak lôn igoe pih ka iupat-upat, ikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan ikirém-kirém, ata nyang iupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kan musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, nyan. Bék nyan tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, pih bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neupeucap, neupeugah bak ureuëng nyoe teupeugah teungku. Akhirnya neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng. Mita péng. Share dakwah teungku bék tak tagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Han, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jih, watée teungku mita péng dah, pih teungku mita péng jih, mita péng jih, i teungku anjir mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutrön Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik tapi menangis. Uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ié Nabi Adam ku, ié mata Nabi Adam ro, ié mata Nabi Adam ilée, ié mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ié mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ié mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua, kulit pohon kayu manis. Kulit manéh kan ya? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tadi. Kuah nyan ié. Karena dasar jeuet bak ié, maka tiek lam ié. Makan ié mata teungku. Ah, na musti beu ié mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ié mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ié mata. Hana peue nak tanyong, galom tanyong ka kutoh lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ié mata Nabi Adam. Rupanya ka jieb binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ié nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam, Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié jih lom, ha?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam?" Binatang nyoe ka jai-jai lôn, ya Allah. Peue takheun, ipeugah ié mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié jai nyan beutôi, Adam. Leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisi-Ku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ié nyang leubeh leuzat di sisi Allah, air mata, ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ié mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam, neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe Teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Ci taduek ngon peurumoh di sampéng, taingat. Itanyong peurumoh, pakon dikhem, pakon dikhem, gimana dikhem, watée meucewek dua nyang kuba plueng gata ri tangga. Sudah dikhem peurumoh. Geutanyong, "Mampu dah khem mata?" Nyang keu watée ri lam langét, lalu keu laén keubeu bah. Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Akibat cara Teungku, ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén tapasoe, takhon-khon, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat, payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali icok ata tanyoe. Ikei peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, kukon lôn panitia meuseujid gampông lôn, mai pang ku imum nyoe. Biraya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, tibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta, pulan ini tu baru teubiet péng. Ya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem, hai tem teuklik Teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng utang kèe. Hana jih, nunggu hai tem teuklik, taingat lom pernah keujadian ipeumalèe lé gob. Hai tem nunggu. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asik-asiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet. Watèe kai teubiet, meutinggai susah. Ka tinggai keudroe, kai teubiet keudroe. Pancéng. Ya. Nabi Allah Adam, beuti, beuti. Pak Keuchik, po peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jeuet mayang nyan. Watèe geudong peutoe ngon lôn, geuteubayang, tanyoe sikeumbue dua mé kamoe. Ma lôn jeuet peugah bunoe, ma lôn jeuet peugah. Rahi pih dua mé kamoe. Ya. Ya. Nampak, alah gamba lôn beuladeh ku imum pai peugah. Dan mi puluh lôn peugah isi, pikir ada abang mau lah. Man, lôn bah na göt teuha bah. Ah, keu iban lôn. Ka. Awak ka trok cerita. Teuka peugah teungoh buka lucu lom, kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe deungoe. Nyan maka ie mata ureuëng nyang klik tinggai keu dosa luar biasa. Maka tinggai Nabi Adam, ka meureujoh-joh thon bak neuklik, oh, peue taklik bak thon geude. Meutinggai keu Siti Hawa, baru tinggai keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah diateuteuk. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntée tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntée su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Ngeujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak ngeujak-jak cukup treb ka bak ngeujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayée. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudée tam sapeue han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam, sampailah beliau di kota Mekah. Watée trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya, Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrek ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Geuéklah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoalah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keutai treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh, Teungku, tugu raya. Ituléh nyan, bak ituléh watée taék, lôn tuan ureuëng jih 2014, harôh salah ék, Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watée lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn geurak keu na reunyeun ipeugét lagak keudeh seumén. Ilôn ureuëng jih watée lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keupayah ék rak lôn batée-batée nyan lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici, Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureuëng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa, Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Inyoe tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakée teuk péng, Teungku, kok jai-jai lakée péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribée lakée péng. Siat tapakée spidol jih, han tabayeue ikai meulhö, Teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe pakai ata nyan, sagai jok cok aju, tuléh ju. Peue nyang geutuléh lé ureuëng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue geutuléh, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, nyang inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu, Teungku, hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh, inan kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka lagée jam pakai nyan. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureuëng lôn tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek ngon batée lôn kalon duek ngon meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe lakée meu'ah di aneuk muda nyoe, reutak nyoe. Nyang jomblo-jomblo lah. Nyan kali lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyan nyang gadih-gadih. Kalau nyan tah gadih, saban mandum gadih. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhée boh aneuk pi meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang ka na. Bulée mata nyoe gulée kuning, bubé nyang aki raya. Bibi mirah keudeh, budak lhée lapéh. Maka gadih nyang gadih nyang apa? Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée ang duek. Keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Ya, ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até bunoe bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kan maksud jih nyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até bunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh hana ikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geusut. Amin. Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe laku geubeuen batée raya bak ulée laku, bèk man nyang keu-keu meudoa. Jak woe geudong alu deh bèk inoe meudoa keu-keu. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi toh doa. Wan tu ulée bandua tu biasa. Ka, anan deungoe lé na, ya? Ka woe, ya? Ka, biôh tu, biôh tu, hana panyang lé, peue panyang-panyang that. Rupanya nunggu, lheueh nunggu doa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutron jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ha, beutingat dakwah. Jadi, ban dipeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu. Droeneuh bangai. Ka, ha, ngat neutupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah. Ya, kan? Maka ka dakwah nyan, nyan nyang ileumèe. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue iteubiet su, Teungku? Neulakée amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Sadang bulée dan bui beudôh. Pahé lam tulông ka titiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana peuré-peuré bak abah Nabi Adam, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureuëng-ureuëng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam, Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah nyan kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watée ingot lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée amphon, padahai cit hana dosa. Ha, lé ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi ureuëng. Ureuëng hana dosa peugah droe meudosa, ureuëng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureuëng geupeugah droe salah, Teungku, hana geubuet rumoh tangga tanyoe, meusi tatem peugah droe salah, hana geubuet rumoh tangga. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brôk Honda, meusén Sinso pakai. Ban troh rumoh, tilin. Tilin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bék dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh." "Teh tarék dek." Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Ha, geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhut. Geutinggai lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon?" "Pakon, sakét ulée keuh, ya?" "Kon." "Pusing?" "Sakét pruet?" "Kon." "Keucit ma ka maté?" "Kon, na bék neupeugah nyan." "Ma pakon ka klik?" "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang." "Pakon, Bang?" "Lôn seulingkuh." Geutanyong lakoe, "Pat neuturi ngon si agam nyan?" "Bak Facebook." "Ka trép?" "4 buleuen ka." "Hai kuteuek na Bang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteuek na." Neupeumeu'ah. keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model ha bah jua. Ada nyang di peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh? Pakon droeneuh? Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn. Ma pakon droeneuh? Saban ngon kah." Nyang di peurumoh, "Mai droeneuh pat meuturi." Bak WA. Aku pikir cit. Nanti malam di WA aku. Di peurumoh, "Mai droeneuh ka trép." Ka padum buleuen. Lôn nam ka. Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara, Bang, nyoe dak jeuet nyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara, Bang?" "Nyan cit gara-gara HP paléh nyan." "Ma kiban cara?" "Tacok HP nyan tapéh keudéh. Cok paléh, puom, puom, puom. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe." Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP den-den mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri bersalah. Nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata di peurumoh, "Sitok salah kah." Beutôi peurumoh, "Bèk na salah-salah lôn, droeneuh salah." Salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik deungon na keugiatan. Neudeungoe ilèe bak. Ya, ni Pak Geuchik. Udah berurusan masyarakat. Maksud lôn Pak Geuchik deungon dekan-dekan KTP. Dak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka, poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik. Watèe seunang na jak Pak Geuchik. Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe ureueng jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon tewai, nyoe kui mum boh timon tewai keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dan dua boh umpang, nyoe beureukat keu droeneuh kui mum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah kui mum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Trok keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geudeng Geuchik, puta lé, pun puta Pak Geuchik. Cit inong hanjeuet meupakai. Geusok lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh nyang mulia bak lôn jak kan pakai." Nyoe Pak Geuchik meutanggui hanjeuet meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geusok lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang galak hebat ke bandum." Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Geusok lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn keu Pak Geuchik, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik lagèe dudoe, dudoe jibèe su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Apa lé ma keu? Beutôi lagèe Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong tajulok bandua. Alét ma keu poh 3 malam kampung ni. Tintok keulang mon. Gawa mana prom keuluwa. Malam nyan teuleusai masalah. Tahu nyan Pak Geuchik, cara teuleusai masalah. Poh 3 malam, ya peugah dia, ya peudamé, jim pakai keulang mon talakèe tiek. Alét ma keujak. Teuka meukawen meugusi han ka undang, teuka meupaké ka undang jih boleh malah. Bukan dah ka trok cerita. Ka silap kok gob gara-gara ni. Deungoe tacerita keu Nabi Adam, ho laén diplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lam hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit dan bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watée Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutôp doa beuna, maka ureuëng meudoa watée ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin. Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bi barakati Muhammadin," dengan beureukat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watée meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan barô geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad dalam kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah. Sabab dalam kupeugöt. Pat katuri Muhammad dalam kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugöt lôn, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh ié bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt ié bak pusat ipiôh, dari pusat ié bak dada ipiôh, dari dada syok trok bak reukueng. Watée trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, plak geubeuet ulée. Ra'aitu fi qawa'idil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék di lam doa tapeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras di langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawa'idil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh miyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokoknya Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Allah ka deuk-deuk droe. Uroe nyoe lôn, ya Allah, na jabatan, ya Allah, lôn kaya, ya Allah, lôn na péng. Tapi ureuëng-ureuëng gasien, ya Allah, sampéng rumoh lôn paki, ya Allah, singoh, ya Allah, takot watée maté, singoh tanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara? Kutunyok ateueh awaknyan, "Muslimun wal muslimat ikhwani," ureuëng Islam nyang agam, nyang inong, nyang tarek becak, nyang awak EU nyan, ikhwani, syedara lôn, ya Allah. Tapi geubalek tanyong lé Allah, geutanyong bak ureuëng gasien nyan, "Na katuri kah ureuëng nyan?" Geujaweueb lé ureuëng gasien nyan, "Na kamoe turi gobnyan." "Hai rumoh sampéng rumoh kah?" "Rumoh sampéng lôn, tapi hana kuturi, pageue 6 meter manyang." Lam moto kaca-kaca itam nyan. Jangankan kamoe keuneuk tamong lam rumoh gobnyan, manok gobnyan toe ijak keunoe, manok lôn hana leupah grôp keudeh. Lheueh pernah tiga lheueh rab bak jambé, dipageue grôp uyueb maté manok nyan duek manyang pageue. Paki, paki yo ureuëng gasien nyoe geumeungadu bak Allah. Uroe nyoe tagadu bak peumeurintah, na yo teungku. Paléng-paléng ujong-ujong peunjara kan, meusti salah kan, peunjara. Rocky Gerung ipak ka hék, idemo-demo lé ureuëng, anjing tak peunjara. Isi leubeh carông jih lah. Ya, beuna kan? Tapi nyang paléng yo teungku na ureuëng meungadu bak Allah, meungadu. Meungadu bak Allah. Ureuëng-ureuëng gasien lam gampông ku geumeungadu bak Allah, tengok, "Ya Allah, sampéng rumoh lôn ureuëng kaya-kaya lôn, ya Allah, tapi lôn deuk-deuk droe, ya Allah." Inong-inong balée geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn tinggai gampông Mutia, ya Allah, ureuëng gampông Mutia seunang-seunang, ya Allah, kaya-kaya, tapi lôn deuk droe, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, lakoe ku meuninggai, ya Allah, aneuk lôn han jipeugah jok bak beuet, ya Allah, hana péng lôn, hana soe bantu lôn." Nyan paki, nyan nyang cukôp ngeuri teuh. Meungadu bak Allah. Maka hadirin yang berbahagia, kak, hana deungoe lé ya? Oh, ikut bersedih, ha? Nyan nyang paléng gét. Alèh nyan teh lom ie nyang paleng gèt. Ya, lam donya nyoe teumasok ie Zam-Zam. Ya, ureueng jeuet ie Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi, Nabi Ismail. Bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, ipo ie teungku, nya, ie Zam-Zam, nyan paleng gèt. Malah, geupeugah lam kitab, siapa yang sering mengkonsumsi air Zam-Zam, di samping jeuet keu ubat, ie Zam-Zam juga bisa mati, besar kemungkinan mati selamat iman. Ya, jieb ie Zam-Zam, na kemungkinan mati selamat iman. Ha, keu beuseuring tajieb, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Kan hana tajak teungku i gampông Mutia kiban cara tajieb neujép ie mon boh. Nyan ie nyang keudua, nyang paleng gèt. Nyang keulhèe teungku, ie nyang paleng gèt sebenarnya nyoe nyang leubeh leumboi sa lom kan. Ha, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah watèe muprang ureueng ka abéh hék mandum di Arab ka hana mon dum kan. Ha, Nabi neupeugah jaroe meunoe. Nyoe bak ceulah-ceulah jaroe Nabi nyoe, iteubiet ie dum, meurupah-rupah ureueng jak jieb, jieb puas ureueng, nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya. Meunyoe meunan nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie iteubiet bak gaki Nabi, Nabi Ismail, nyang keulhèe ie lam donya nyang paleng gèt ie nyang iteubiet bak mata umat Nabi Muhammad, ie mata tanyoe. Ya, pi payah bak iteubiet. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Allah Adam menangis. Iblis lé ipeuteubiet Nabi Allah Adam nyan treun keunoe donya. Meunan itreun u donya, nan tuho ijak Iblis phon ni. Hana. Iblis pertama sekali dia turun ke dunia, pertama sekali dia melangkahkan kaki ke laut. Jadi Iblis jak u laôt lé phon. Ya, meunan treun u donya u laôt ju ijak Iblis. Nyan ci deungoe beupah nyoe. Bèk enteuk lakoe nyoe tukang jak u laôt, teugoe enteuk aneuk tunyok, "Ka iwoe Iblis lôn laôt." Jaweueb lakoe, "Soe peugah?" "Engko dakwah geupeugah nyang jak u laôt Iblis." "Ka meuramah lôn lom." Beudôh lakoe droe neujak mita leumboi HP lôn, ka ancam-ancam lôn lom. Aneuk tuho meujak pih droe ku Muhammadiyah nyang ancam, Muhammad Hussein pih ancam. Ka? Ha. Iblis ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblis ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblis u laôt, Iblis ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Ijak jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Allah Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah." Pokoknya nyan jak peugah. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Di eungkôt, bak ideungoe, ipeugah cit bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén, eungkôt baga nungku ban saboh laôt laju, baga that informasi nungku bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet lam kitab geupeugah, na ulama-ulama nyang sufi, ulama-ulama nyang hebat-hebat that ibadat, sampai rumoh gobnyan bak binéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt nyan. Pakon han geupajoh eungkôt-eungkôt laôt nyan? Karena eungkôt nyan pernah berbicara kesalahan Nabi Allah Adam. Maka karena eungkôt ka peugah-peugah salah Nabi Allah Adam, Allah geucok lidah eungkôt geutarék, syuap geutarék lidah eungkôt. Maka eungkôt geucabot lidah lé Allah. Jadi makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci neueu laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé silop mirado lidah. Mandum binatang na lidah, tapi makhluk nyang lam laôt nyan le hana lidah. Ya, geucabot lidah lé Allah Taala. Teumasok eungkôt. Meunyo hana patéh, singoh teuiba eungkôt, neuhôi, ureueng meukat eungkôt. Ureueng meukat eungkôt. Tapi eungkôt saboh nyang na lidah. Nyan lam kawan geuba-ba eungkôt nyan saboh nyang na lidah, nyang keu ureueng ba. Laén mandum that. Geupinah lidah lé Allah Taala. Pakon? Karena ikan juga membicarakan kesalahan Nabi Allah Adam. Jadi, meunoe citra kesimpulan jih, orang yang membicarakan kesalahan orang lain. Meunyoe bahasa lawan nyoe, Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté. Maka ureuëng-ureuëng nyang beulak meuupat keu gob, nyang pajoh hareuem ku, watée maté kok payah maté. Fir'aun kok payah maté ku, hanjeuet ikheun Allah. Namrud teungku, aleuh nyan soe lom Karun. Karun iuet lé bumoe masa Nabi Musa, iuet lé bumoe sampai geukheun kakheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hanjeuet ikheun lé teungku, meunyoe pajoh hareuem rupanya galak meuupat lidah kreueh. Itanyoe pih lagée nyan nyang habéh yo teuh. Takeuneuk maté beudôh keu imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su. Tinggai Aceh jak keudéh Jawa. Cut Nyak Dhien jameun Teungku ngon rincong geuberjuang. Teungku Umar rincong geuba. Belanda meupikiran ni Belanda, masa meriam lawan ngon rincong, lawan bambu runcing, hana mungken bisa talo meriam. Igob Belanda Teungku ipakèk meriam aneuk isak, aneuk bom kan ita eu lagèe moto tang lawét nyoe. Bai culok aneuk budé, hu, itimbak. Hum, hinoe di batèe 12 itimbak. Nyoe ho lok sukon jeuet apui Teungku. Bam, rot, ubé-bé terminal hancô tanoh. Nyan ban Belanda Teungku. Iba aneuk bom. Itanyoe ureueng Aceh ngon rincong. Beutôi keudéh pluek teutap, leutap nyan pih kalon teuntèe maté dan gégé lé. Meunyan lheueh peuet top lawét. Igob ngon meriam, bisa talo meriam. Meriam jih Teungku adak meumeriam-meriam biasa nyan, meusti lagèe meriam Belina jameun meulông ék bulawan. Ya kan? Tapi nyoe meriam jih, Teungku, meriam budé jih. Tapi Belanda angkat salo di. Maka na istilah Belanda keu Aceh, Aceh pungo. Pungo ureueng Aceh sampai uroe nyoe ikheun Aceh pungo ikheun lé Belanda. Pakon? Bak peukara rincong lawan senjata berat. Lawan mortir. Malah na nyang luar biasa, watèe itiek aneuk bom, bum, itiek u Aceh. Teungku Chik tanoh abée pat, daerah Seulimeum. Geusambot aneuk bom Belanda. Krum geudrom aneuk bom Belanda. Aneuk bom geudrom, maka pungo Aceh. Geucok aneuk bom jak jok bak Belanda pulang, nyak nda, cok ata kah. Ieu lé Belanda, meutot-tot Belanda, ma, aneuk bom disambot. Sampai uroe nyoe mantong di museum Belanda, mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Chik Tanoh Abée watèe jak lapor lé ureueng, gusab jak lapor lé ureueng ipeugah, "Abu, nyoe pat Belanda ka itamong. Pat Belanda ka trok u Seulimeum." Iho Tanoh Abée ukeue lom beu teuk. Ha, ka trok u Seulimeum, hana peue, minah awak kah mandum. Geucok peudeueng lé Teungku Chik Tanoh Abée, geutreun geujak lam bak leubue, geucang bak leubue, prak, pruk, prak, pruk, geucang bak leubue. Belanda meutimpan-timpan maté. Hebat that ureueng Aceh. Gohlom na keujadian lagèe nyan. Geujak bak unoe, geujak peugah bak unoe. Kareuna uteuen-uteuen geupeugah bak unoe, "Unoe, keumuto, musoh Allah ka itamong. Bantu kamoe. La haula wala quwwata illa billah. Bantu kamoe. Gata makhluk Allah, kamoe makhluk Allah. Bantu Islam." Ibeudôh unoe, ibeudôh keumuto, jak seurang Belanda. Jikab Belanda payah plueng ku. Keumuto, soe keuneuk lawan? Unoe soe keuneuk lawan, payah plueng Belanda nyoe. Dan ureueng awai nyan ban ikhlas bak geupeurjuangkan nanggroe nyoe. Beudôh tanyoe uroe nyoe citée teuka, jak bak Teungku Keumuto, "Keumuto, musoh Allah ka itamong." Ikheun lé Keumuto, "Droeneuh cukôp trép aku beutôi." Awak lapor awai ka lapor. Ikheun lé Keumuto, "Droeneuh meusigoe, rumoh ni sampéng meuseujid, meuseujid hana jak ma ni. Keunoe jak jak, pai dah," ikheun Keumuto. Puam ilantak meudua aneuk, gua kata puam untuk putuh rumoh. Tanyoe musoh Allah. Cut Nyak Dhien, Teungku Umar, Teungku Umar Johan Pahlawan. Teungku Umar bak saboh beungoh Teungku nyoe seujarah lôn deungoe bak babah ureueng meunan watèe lôn tuan jak keudéh u gampông Meutulang. Meutulang keudéh dai ho lewat Aceh Selatan keudéh, ya. Daerah gampông Teungku Umar dari Meulaboh 60 kilo keudéh watèe. Nan gampông Mugo Rayeuk, dah, bèk salah lôn tuan. Mugo Rayeuk ka trép that ureueng jih lôn tuan jak. Keubeutulan, nyang bak kubu Teungku Umar nyan uroe nyoe na kubu Teungku Umar ipeugöt balèe-balèe Teungku. Na tukang khadam sidroe, tukang khadam kubu nyan. Nan gobnyan Teungku Sabirin. Teungku Sabirin ureueng beuet di Blang Bladeh. Ha, na alumni Blang Bladeh awai nyoe. Ha, Teungku Sabirin ureueng Aceh Selatan nyan. Ha, ureueng daerah Budi. Rupanya Teungku Sabirin nyan beureukat di Blang Bladeh geubeuet. Geuceurita bak lôn tuan. Jadi kisah Teungku Umar mi, cit deungoe biôh lôn peugah. Nyoe malam nyoe hana peugah keu jih-jih nyang lagèe-lagèe nyan mantong tapeugah. Rupanya Teungku Umar bak saboh beungoh nyan geukheun bak ureueng peujuang-peujuang Aceh, "Hai, beungoh nyoe geutanyoe tajieb kupi di keudè Meulaboh, Aceh Barat. Tameukupi atawa beungoh nyoe lôn syahid," kheun Teungku Umar. Jadi ka lheueh lagèe prediksi nyoe. Ha. Ilôn meunyoe kon leutajép kupi, mungken lôn syahid beungoh nyoe. Beudôh jép kupi, teungoh jép-jép kupi bak keudè, itamong Belanda. Watèe itamong Belanda, diseuranglah lé Belanda, bom, bum, bom, bum dalam penyerangan nyan, sehingga tertembaklah Teungku Umar Johan Pahlawan. Watèe keunong Teungku Umar, Teungku icok Teungku Umar lé peujuang-peujuang geutanyoe watèe nyan. Jiba plueng Teungku Umar sekitar 20 kilo dari keudè Meulaboh. 20 kilo keudeh, ipuplueng keudeh daerah Aceh, keudeh u barat keudeh. Rupanya 20 kilo ipuplueng lam uteuen watèe nyan Teungku, ikubu Teungku Umar, jikueh tanoh, jiseumiyueb Teungku Umar. Lheueh jiseumiyueb Teungku Umar 3 buleuen keumudian. Nyoe bèk salah lôn lé 3 buleuen, 3 buleuen. 3 buleuen na informasi bak peujuang Aceh, watèe nyan geudeungoe bahwa Belanda ka iteupat kubu Teungku Umar. Belanda teutap ineuk kueh manyèt-manyèt Teungku Umar ineuk cok. Nyan ban beungèh keu Teungku Umar. Geubeudôh peujuang geutanyoe watèe nyan geukueh kubu nyang ka 3 buleuen nyan. Teunyata watèe geukueh kubu Teungku Umar lagèe sot lam kubu. Darah mantong ilé Teungku. 3 buleuen lam kubu mantong ilé darah. Geucok Teungku Umar geupuplueng lom 20 kilo teuk. Dari gampông nyan 20 kilo teuk keudeh. Berarti dari keudè Meulaboh 40 kilo keudeh. Kubu lom. Seuteulah dikubur, rupanya na lhèe dua buleuen lom lheueh nyan na informasi, ya, bahwa Belanda ka iteupat lom kubu Teungku Umar. Geumupakat lom ureueng nyan geukueh lom kubu Teungku Umar. Ka 5 buleuen lam kubu berarti lagèe sot manyèt Teungku. Puplueng lom, sampai keudeh puplueng lom sigoe teuk 60 kilo keudeh jauh. Nya. Aléh 6 buleuen, aléh 7 buleuen lam kubu Teungku. Teungku Umar mantong lagèe sot. Watèe ikueh darah mantong meutrôp-trôp ilé. Nya, neukalon ureueng syahid. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tasy'urun." Allah neukheun dalam Al-Quran, "Wala taqulu," bèk kakheun-kheun, "liman yuqtalu," ureueng nyang terbunuh, "fi sabilillah," pada jalan Allah, "amwat," mereka itu mati. Ureueng nyang maté bak jalan Allah han geubri kheun maté Tuhan, maka geuboh nan syahid. Nyan ureueng syahid. 7 buleuen lam kubu mantong ilé darah meutrôp-trôp udép, darah gobnyan hana beurubah. Puplueng lom Teungku teungoh malam, sehingga geumeujanji lé ureueng-ureueng nyang puplueng nyan, "Nyoe lam kawan geutanyoe pasti na cuak," nyoe basa baroesa. "Nyoe na cuak tukang peugah, nyoe geumeusumpah teuh, nyoe soe mantong nyang peugah nyoe geusumpah tujoh keuturonan." Lé geumeusumpah ureueng nyan, meugeuseumiôk teuk nyan di gampông meutulang bèk salah lôn tuan. Aléh mugoe rayeuk na gampông lé meutulang ka tuwoe lôn. Pokok jih toe-toe gampông nyan. Nyang geukueh teuk, nyang keujeuet meunyoe neujak u, na neujak-jak lé kah? Neujak sigoe beutrôk bak kubu Teungku Umar. Kubu Teungku Umar hana meuhadap kiblat kan. Meusti kiblat, hinoe ho kiblat, keudeh. Ha, kon meunoe éh Teungku Umar, ha, keu ulèe, ha, nan ju timu barat ju ulèe. Ya, seubab teungoh malam lam uteuen raya geukubu. Sampoe uroe nyoe meunyoe neujak bak kubu Teungku Umar, ya, mantong uroe neujak geuleungeum meunyoe basa nyoe, meuhi beudôh gulèe teuh. Kayèe raya-raya that. Watèe lôn tuan jak uroe jih Teungku na Kopassus keunan jak éh Teungku. Ya, na nyang dari Jawa ureueng ijak keunan. Nyang ureueng peuglah kaôi, lé pane-pane ureueng jak peuglah kaôi na. Keubeue leumo tiep uroe kaméng nyan karap tiep uroe ureueng jak peuglah kaôi keunan. Nyan kubu Teungku Umar. Nyan neukalon nyan ureueng nyang syahid. Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, ureueng syahid teukeunong itimbak lé musoh, tum keunong. Meusi ngon beudé itimbak, tum keunong. Jih han reubah langsong tu, meulayang reubah. Pakon meulayang reubah? Karena igeutampong lé budiada. Budiadari ijak, budiadari, nyang keujeuet ureueng syahid nyan sampoe lagèe nyan ju darah-darah lagèe nyan hana geuteumanoe kan? Geuteumiyueb ju keu saksi di akhirat. Di ureueng tanyoe kan teujimbak tum bak ulèe meucungke balek nyeupum lam deuhok tu. Keuneuk syahid. Meuseujid meusigoe tandeuek bak dayah syahid. Kan takut dia peugah, udah koi preke bak jalan lom tu. Hana peue kujak ita bak Kapolsek tu. Ka, nya, meunan, nyang prang musoh nyang teuneuk peugah. Tapi meunyoe memang jih, paleng kureueng tanyoe meunoe hana syahid meureumpok pahala, beda jih. Beda ureueng syahid ngon meureumpok pahala syahid. Ureueng hana salah ji inaya meureumpok pahala syahid. Ureuëng meurumpok pahala syahid cukup mudah. Ureuëng keunong tsunami, mati tenggelam, mati karam, meurumpok pahala syahid. Nyoe ubé na ureuëng Aceh nyang maté keunong tsunami mandum meurumpok pahala syahid. Nyan, nyang maté nyan mandum tamong syeuruga nyan. Meurumpok pahala syahid nyang maté lam ié. Nyang meuramah nyang udeb. Nyang udeb dudoe ka meupaké masalah rumoh bantuan. Ya kan? Ya, dudoe ka hana seumayang. Ya, tapi nyang maté lam ié nyang geupeugah ureuëng karam meurumpok pahala syahid, ureuëng tutong meurumpok pahala syahid, ureuëng nyang sakét bak babah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan sabe-sabe bak babah maté meurumpok pahala syahid. Ureuëng inong meulahirkan. Tanyoe inong-inong mumè teungku maté teuh meurumpok pahala syahid. Keujeuet droeneuh lé inong-inong ka hai neuk muprang, rak nan ju neujak buet. Beujeumot ju. Meukana meudua blah, dudoe lhèe blah, maté, maté keudroe teuh. Peuet blah boh tapeulahi, hôi, jangan maté. Beutôi lé ureuëng inong, hai teungku, ayah si nyak lôn, hai karat lé, neuyue jieb Extra Joss. Kecuali ka keunong gula, harapan lé. Bukai deh, nyak meurumpok pahala syahid. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka na ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Ho ka trok cerita ngon antoe lé. Meunyoe meunan kemerdekaan itu bersyukur kepada Allah. Syukur kepada Allah. Nyan nyang beutôi merdeka tu. Nikmat kemerdekaan syukur. Itanyoe kan, malam baroe kan, beuklam, eh? Baroe 17 kan? Beuklam kan malam 17, eh? Malam 17 Agustus. Na teuingat geutanyoe keu peujuang nyang lagèe lôn peugah tanyoe, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, Teungku Umar, lheueh nyan kan, Mala Hayati kan le that-that kan? Le that-that nyang peujuang-peujuang tanyoe. Na roh tasamadiyah, tameudoa keu ureueng nyan. Ah, takue. Nyang keu bak tanyoe hana bersyukur, hana berterima kasih kepada jasa-jasa pahlawan. Ukeue nyoe ukeue, ho Pak Camat. Hanya adak bukan ukeue pih nyoe jeuet cit. Ho Pak Camat ka, asai malam 17 Agustus bila peureulèe Pak Danramil, Pak Kapolsek, tapeugöt seuruan lam gampông, setiap malam 17 Agustus di meuseujid, di meulasah, adakan samadiyah, peugöt samadiyah, meudoa keu pahlawan-pahlawan nyang ka gugur di medan peperang. Nak meudeh keunong nyan baru. Nak meudeh tameudoa. Nyan baru pahlawan geutanyoe lam kubu geukheun, "Oh, alhamdulillah, masyarakat Aceh, ingat keu jasa-jasa kamoe, kamoe nyang gugur dalam medan peperangan." Uroe jih kon meu-ék glé, meutreun glé, kon lagèe glé jinoe jameun Teungku. Aci neubayang uroe nyoe ci neujak ngon moto tanyoe dari Banda Aceh tajak u Meulaboh nyoe. Watèe taék glé Geurutèe, na neueu Geurutèe? Geurutèe bak binéh laôt, jalan ka aspal, itanyoe uroe nyoe ngon moto yo cit. Ci tabayang teuk pahlawan nyang meutanyoe jameun geuék lam glé nyan, ubena uleue meurumpok, rimueng meurumpok, gajah meurumpok. Meugeutanyoe uroe nyoe ék tingkat meurumpok gajah yo. Ilôn tuan na lé dakwah u Geumpang, Teungku, teungoh malam, poh 3 malam lôn woe, seutôp lé ureueng bak jalan, jalan Geumpang. Iseutôp lôn kalon moto kadang-kadang, lôn tanyong puta-puta, neudang ilèe Teungku gajah limong boh bak ikoh tanyoe. Ikoh gajah, mandum ureueng hai leupah. Ci neubayang jameun cit lam uteuen, Teungku, uroe nyoe gajah di jalan aspal ijak. Jameun cit lam umpung gajah nyan geujak pahlawan nyan. Uleue ubé-bé raya, rimueng di dalam macam. Dari hinoe geulingkeue ho Meulaboh geujak, ho Aceh Selatan geujak, ilét lé Beulanda, udép geuh lam uteuen, masya Allah. Uroe nyoe watèe ka meurdehka lagèe nyoe, peue payah takirém Fatihah keudroe trok sapo keu ureueng nyan? Peue payah tasamadiyah keu ureueng nyan beu? Ya, itu makna bersyukur kepada jasa pahala. Ha, maka alhamdulillah, luar biasa malam nyoe di Cut Girik nyoe. Galom na keujadian lagèe lôn peugah. Itanyoe 17 Agustus tapeugöt pesta. Peugöt pesta nyoe meulagu macam tu. Tapi alhamdulillah di Cut Girik malam nyoe dakwah peugöt 17 Agustus. Langka Aceh. Galom na ilôn pih teukeujot, ku karah 60 bahan nyoe kupeugah haba malam. Hantom peugah persiapan lagèe nyoe dakwah. Nyan nyang beutôi, itu bersyukur kepada kemerdekaan. Bila peureulèe Teungku, ya, geutanyoe meuhana tuah bersyukur lôn peugah saboh, untuk meunyoe kon nyang bak Abi keulai. Hai, umat Nabi Isa. Umat Nabi Isa bak saboh uroe Teungku ikheun bak Nabi Isa. Ci neu ureueng hana pandai bersyukur. Isa, nyoe pat. Ci ka meudoa sigoe bak Tuhan, ka lakèe bak Tuhan beugeukirém hidangan lé Allah di langèt. Beugeukirém makanan lé Allah dari langèt keu kamoe. Ci sigoe meunyoe memang nyoe ka pulan. Geumeudoa Nabi Isa watèe nyan. Kheun Nabi Isa ka tem-tem, meunyoe meunan puasa. Yue puasa awaknyan, lheueh puasa mandum ka abéh puasa-puasa awaknyan ka padum uroe, na nyang peugah 40 uroe puasa, geumeudoa Nabi Isa. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Geumeudoa Nabi Isa. Hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun di ateueh kamoe, ma'idatan minas sama, hidangan dari langèt. Neupeutreun, ya Allah, hidangan dari langèt. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Hidangan nyan beujeuet keu uroe raya, uroe keuseunangan keupada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe, ya Allah. Meudoa Nabi Isa. Rupanya geujaweueb lé Allah Taala, "Isa, lôn peue nyang gata lakèe nyan, peue nyang ilakèe lé awaknyan lôn peutreun." Tapi neujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe watèe lheueh lôn peutreun, inni munazziluha, lôn akan lôn peutreun hidangan nyan. Tapi faman yakfur ba'du minkum, soe nyang kufur 'oh lheueh lôn peutreun nyoe, 'oh lheueh lôn bi jih kufur, nya fa inni u'adzibuha azaban, lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Nyang hantom peureunah lôn azeueb meusidroe ureueng pih lam donya nyoe. Lôn peutreun azeueb nyang golom peureunah lôn peutreun awai. Peugah sigoe bak awaknyan." Watèe geupeugah lé Nabi Isa, "Hai, Allah Taala geupeugah kheun, nyoe nyang talakèe nyoe geupeutreun, tapi meunyoe hana tatu'oh syukur, meunyoe hana tatu'oh syukur, geupeutreun azeueb lé Allah keu nyoe paki." Na ureueng nyang ragu lam kawan. Beutôi, meunyoe lagèe nyan Isa, ka keuh bèk tadi. Rupanya ramé ureueng kheun, "Isa, ayu peutreun ju ilèe." Dudoe taseumiké. Maka geupeutreun lé Allah, geupeutreun hidangan dari langèt, geupeutreun meja di langèt. Di ateueh meja nyan makanan, masya Allah, eungkôt ubé-bé raya, hai mi meutuah, eungkôt that raya-raya eungkôt. Ateueh meja, watèe itreun meja nyan meulungkop meja meunoe. Meja meugom itreun, watèe karab trok ukeue umat Nabi Isa, umat Nabi Isa bak teungoh lapangan, jak preh mandum. Watèe karab ka miyueb bacut, meja ibalek keudroe bacut-bacut, sab, meubalek meja. Makanan hana rôh, hai mi. Rupanya ban itreun meja makanan peunoh makanan nikmat-nikmat di awak teuh. Eungkôt ubé-bé raya. Geukheun Nabi Isa, "Silakan." Neukheun lé Nabi Isa, "Soe di antara gata nyang paleng saleh lam kawan, silakan buka pertama kali." Geujaweueb lé ureueng nyan, "Isa, bu gata ju kali." Beudôh Nabi Isa buka. Watèe geubuka sangé, "Bismillahirrahmanirrahim," pajoh. Pajoh tu awaknyan sa pajoh. Nyang abéh gura eungkôt nyan ka abéh ipajoh tinggai tuleueng ku, ka lagèe that lom. Geupeugah lé Allah Taala. Rupanya sa tiep-tiep uroe treun, tiep-tiep uroe treun. Rupanya watèe treun tiep-tiep uroe, rupanya na ureueng kheun lam kawan. "Isa, tiep-tiep uroe takasa sabe, hai dan khali." Peue hana nyang laén? Nyan lé watèe ka geubi nikmat itu. Peue hana nyang laén? Hai tapajoh that-that Isa. Watèe na ureueng meusu meunan, rupanya dudoe geupeukureueng lé Tuhan. Nyang barokon tiep-tiep uroe treun, dudoe ka geupeukureueng lé Allah. Ka 40 uroe sigoe barô itreun. Teunyata watèe 40 uroe sigoe barô treun, ukeue 40 uroe barô itreun lom. Rupanya na ureueng lagèe nyan cit lom. Mantong haba-haba lagèe nyan, sehingga geupeugadôh nikmat nyan lé Allah, geucabot nikmat nyan. Watèe geucabot nikmat nyan, hana treun lé nikmat nyan, hidangan nyan hana treun, rupanya umat Nabi Isa geubalek lé Allah, geupeugöt keu buwoe teungku. Meujeuet keu buwoe mandum. Nyoe basa tanyoe ban saboh nanggroe buwoe mandum-mandum. Tinggai Nabi Isa sagai. Di buwoe nyan pih hana ithèe droe. Dalam kawan ramé meucewek laju keudroe buwoe nyan. I mucok gula, i mucom-com ju lam kawan ramé di bu nyan. Dudoe Teungku, na nyang peugah 40 uroe lagèe nyan. 40 uroe jeuet keu bu watèe dudoe geupeumaté lé Allah, na nyang peugah sampai 40 thon. 40 thon geupeugah jeuet keu bu, dudoe geupeumaté mandum lé Allah. Nyan qiradatan khasiin, keu bu nyang hina geupeugah lé Allah, geupeugah jadi monyet nyang hina. Nyan, ci neukalon peue nyang hikmah jih. Yang pertama, karena tidak pandai bersyukur kepada nikmat. Yang pertama, nikmat geucabut lé Allah. Yang kedua, geupeuhina lé Allah, geupeugah keu bu Teungku. Yang keulhèe, geupeumaté dalam keadaan hina. Neukalon. Meucita eu ata nyan di Aceh ka trok peugalom ka. Peue nyang pertama, nikmat geucabut lé Allah. Ci neukalon, tanyoe di Cot Girek nyoe jameun ithèe pabrik saka di Cot Girek. Ithèe pabrik saka inoe, ka nyoe mi, eh? Nah, ini lôn kon gampông inoe, tapi keureupeu. Pabrik saka paleng hebat di Cot Girek. Uroe nyoe pabrik saka kai minah tinggai bak ureueng sagai, peunyakét mamèh. Teupeuriksa ureueng rata, gula, gula, gula. Pabrik-pabrik kai pinah mantong gula, ya. Geucabut nikmat. I Lhokseumawe peue nyang hana Teungku. PT Arun na geutanyoe, minyeuk na geutanyoe, gas alam na geutanyoe. Tapi teuta-eu gas, pabrik gas na, ureueng hana gas. Ureueng meupaké ngon gas. Tajak cok gas, China pangkalan gas, dong mubarik, antri. Tabong gas 3 kilo nyang banyak dah, mengkilo ma tabong gas. Mubarik dah. Pabrik-pabrik gas, tanyoe hana gas. Geujak ngon Honda, geubalap ukot teuga, tapi habéh gas. Tanyoe ho ya, habéh gas gitu. Tabong gas macam tu. Dong antri, ya, habéh gura teuga antri, ya, tayang tu. Ureueng inong ikeue deh. Na ureueng agam bak teungoh. Di likot nyang ureueng inong. Geutulak lé ureueng inong likot, "Bang, maju, bang." Syak maju keudeh. Geudot lé ureueng inong ikeue. "Keu tadi, keu tadi lom na trek." Gatai inong keudeh. Keudeh likot dia kena. Berarti ikeue keu maju kena, mundur kena. Teuka bak tabong hana lé gas, tapi kan kai ék gas tu. Jarom gas kacot di ulangèe. Buet teumubuet. Pabrik gas na, na gas. Ka keu gas. Pabrik minyeuk na, yum minyeuk hana. Minyeuk hana. Padahai minyeuk tanyoe di Aceh, tagilha Teungku bak gaki teubiet minyeuk, bak ulèe teubiet minyeuk, ya kan? Nyoe bukan. Lam tanoh tagidam minyeuk teubiet. Pat i Peureulak sampoe uroe nyoe i Rantau Panyang Peureulak mantong cok-cok minyeuk. Keunan bak sambui-sambui ureueng nyan nyang maté ureueng. Sampoe uroe nyoe mantong. Rantau Panyang Peureulak Pasi Putéh nyan daerah nyan minyeuk mandum rata, taiboh minyeuk lam tanoh minyeuk, ateueh ulèe pih minyeuk aja. Hai boh u taramah minyeuk teubiet. Sawét keu ateueh ulèe teubiet minyeuk cit. Tapi tanyoe hana minyeuk. Pipa minyeuk ubé raya tanyoe, pat ilot uko nyang beularat na simpang Landing. Ni pipa minyeuk bak saboh nyan. Aneuk-aneuk geutanyoe Teungku iwoe sikula iduek ateueh pipa Teungku, ikheun lagu. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubeut hasé meulimpah, neubi lé Allah pusaka kaya. Gadoh ngon lagu nyoe. Bak takeuneuk Aceh kaya raya, nikmat Allah. Iduek ateueh pipa minyeuk, ma jih rumoh meuminyeuk dah. Teuwoe rumoh ka bloe minyeuk, nyang hana minyeuk uroe nyoe. Ngon peudeh kompor hana. Taduek ateueh pipa minyeuk, minyeuk hana i rumoh. Taduek ateueh pipa gas, tanyoe habéh gas. Pabrik semen di Pak Ilhok ngon ubé raya Teungku. Tapi ho pipa, ho u laôt pipa. Soe preh? Ipreh lé kapai jih. Ho u Jawa iba. Itanyoe semen tapakai semen ko. Ya kan? Semen merah putih lawét nyoe dia. Meusemen Andalas hana lé barang. Pabrik semen bak Pineh Punggong. Bloe semen u Medan keudeh. Ilôn lôn jak dakwah keudeh u timu hai mi hai, u timu keudeh u Medan keudeh. U Pangkalan Susu payah ék bot malam. Ék di bot nyang intat lôn. Ipeuleumah lé awak nyan cukôp toe ngon kapai, ngon pat kapai nyoe. Lam laôt tu Pangkalan Susu ngon kapai. Peue kapai nyan? Nyan Teungku meurunoe kapai. Nyan kapai gas Teungku. Nyan pane gas, gas ideh ilok teungoh cok ipuwoe keunoe Teungku. Nyan ipeuék keunoe, sab ipasoe lam tabong, ipeugisa lam keunoe u Aceh Teungku. Nyan lupa ku. Pasoe lam tabong hanjeuet nyan. Nanggroe tanyoe nyoe geupeususah lé Allah Taala. Dumpeue na tapi tanyoe susah. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Nya, pakon? Han jeuet tapeusalah gob, salah droe teuh hana bersyukur kepada Allah. Nyang peurtama nikmat geucabot, nyang keudua geupeuhina lé Allah. Tanyoe geupeuhina, barokon ureueng Aceh meuyuem that. Dia tajak u luwa tanyoe, nyang ureueng Aceh nyoe geujak u luwa, sah. Nyang meunyoe jiteupeue tanyoe Aceh tajak bak-bak meuseujid teungku sagai han jeuet dong gob. Bak jiteupeue dari Aceh nyan pasti tulak ju tanyoe, Teungku Aceh, Teungku Aceh. Silakan Teungku Aceh. Teungku Aceh ju dong imum. Iteupeue ureueng Aceh nyoe ahli agama. Teungku Aceh, Teungku Aceh. Uroe jih Teungku bai jak iteupeue ureueng Aceh cit kadang ju keu Teungku, cit kadang-kadang ureueng Aceh ju. Tapi uroe nyoe teutrok keudeh-keudeh u Jawa, Teungku Aceh, Teungku Aceh, payah tabalek, Teungku Jawa, Teungku Jawa, Teungku Jawa, Teungku Aceh, Teungku Aceh, Teungku Jawa, Teungku Jawa. Han tajeuet lé beurangkat, beuet Quran, hayeue-hayeue that awak Jawa ngon awak Aceh. Nya kan? Aci neukalon watèe buleuen puasa, watèe peuleumah bak-bak TPI nyan bak Indosiar. Ci neukalon keu awak Jawa hafai Quran ngon ureueng Aceh. Awak Jawa beutôi-beutôi jihafai Quran. Itanyoe ureueng Aceh barô lhèe juih, peuet juih tahafai Quran. Igob 30 juih dari likot, teungku, keunoe ibalek keu. Dari keu keudeh u likot. Itanyoe barô dari alif lam mim keudeh. Igob kon ibalek dari ideh-ideh, dari kulhu keunoe u likot. Neu-eu gob model. Trok bak ayat lagèe model-model Adi Hidayat jih neukalon. Meupeue huruf, meupeue leumboi, meupeue that baréh keupadum trok bak-bak titék jingan. Nyang pai apa? Igob di Jawa na nyang buta neukalon, ka nyan kan? Aneuk miet buta, ya hafai Quran. Igob buta, ya hafai Quran. Tanyoe teubleuet ka na hafai meubaca jih. Han malèe tu ureueng nyoe. Han. Keujeuet na ureueng peugah meunoe peugah teungku hayeue that keujadian. Pakon? Uma teungku na umu teungku kan, i gampông lôn umu 4 thon jihafai Quran. Lôn tanyong lôn padum thon umu? 4 thon. Hana hayeue lôn peugah nyoe 4 thon hafai Quran. Hayeue that gampông lôn, lôn peugah. Ha, na nyang peugah 6 thon lom, umu 6 thon ku jeuet jihafai Quran ban saboh jeuet lôn. Lôn peugah hana hayeue, hayeue that gampông lôn, lôn peugah. Itanyong bak lôn, padum thon gampông droen ku. Lôn tanyong bak jih, kah padum thon ka peugah? 6 thon ku. Bak gampông lôn, 60 thon umu han jeuet keu Fatihah. Na leubeh hayeue. Nyan nyang hayeue. Meunyoe 6 thon jihafai Quran, Imam Syafi'i lam kandungan ka jeuet hafai Quran. Meunyoe bak 60 thon Fatihah jeuet. Nyan leubeh hayeue. Cit geubaca, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Payah tatu'oh likot, "Amin." Hah? Ladôm 60 thon doa meunoe junub aja. Nyang peurumoh ka lhèe boh. Ka meuninggai dua boh peurumoh, ka kawin barô lom saboh teuk. Doa meunoe junub aja. Teuka meunoe bak mon sayang. Geudong tima geuman. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka dua ku. Alah ya Allah Tuhanku. Tadi mantong kung keulé. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa lagi. Kok ya? Maka hadirin yang berbahagia, nya, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geutanyoe ureueng Aceh ka geupeuhina Tuhan. Nah, itu diri. Lôn jak u Arab. Teuh lôn jak u Arab, lôn peugah, "Ana min Aceh," lôn peugah, "Aceh." Tahe ya awak Arab, "Ani di Aceh?" "Aceh," lôn peugah. Muasék-asék, lôn peugah tsunami, tsunami. Antum mafhum bi tsunami? Oh, baru jaweueb, oh, mafhum, mafhum. Rupanya itu pun tsunami di Pulo Aceh. Aceh, tai turi deh. Barokan takheun Aceh Seurambi Mekah. Rupanya ithèe Aceh ureueng nyoe. Ureueng nyoe ithèe Aceh ngon maksiet. Bai peugah, dia peugah pengumuman bak TV, telah ditemukan ladang ganja 17 hektar di Aceh. Aceh. 17 hektar iteumé, 12 hektar iteumé ganja. Ci na nyang bak Pak Kapolsek nyoe, teuntèe tamé iteumé. Na nyang pernah lôn trok lôn sukon teungku moto polisi cukôp teuga plueng ureueng jih tiga. Wuh, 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 payah geusé nyoe. Lôn kadang puta lé sibok that polisi. Rupanya lôn kalon bak ganja ipeuduek ungkui likot kok jai ipuplueng lé polisi. Nyan iteumé ganja that. Mam nyoe 17 hektar. Iteumé ganja, hana peue, meusti didik nan ureueng pula ganja Aceh, 11 hektar, 12 hektar, iteumé ganja, hana peue. Meusti untông na peuliti, meunyoe hana peuliti, hana peue, teuma Aceh, tapi pih ganja keudroe. Nyang takot ukeue teungku imum lagèe banyak. Sembahyang tarawih padum lagèe nyan, 20 imum lagèe, takeunoe lé dibah. Habéh hibak keu imum, jeuet seumayang jeuet nyan kali 20 rakaat, 40 hana piôh-piôh. Ka keunong nibak bak sapo nyang kurang, seumayang kon keu bara u timu mandum. Nyan, ganja mabök tu. Teuma ka na ladôm ureueng keu meunoe teungku. Hana mabök ganja, nyang peugah hana mabök ganja ci jak keunoe lé. Meusi na ganja malam nyoe, meunyoe na ganja, bèk le that. Meunyoe na kan meusigoe balot mantong ci neuba keunoe. Kantô Kapolsek teungku peue taba ngon Irama teuh lôn jamin. Meusi drop, yue drop lôn. Pi bèk le that, sibak mantong nyoe sibak, ci ba keunoe malam nyoe untuk uji coba, kan jak pak kan? Uji coba sigoe. Tabalot beukreueh sibak, tapeupiep bak ureueng nyang bahwa mabök ganja nyan. Ladôm na ureueng peugah hana mabök. Untuk uji coba malam nyoe hana peue, Pak Camat tanggong jaweueb, eunteuk lôn tamong peunjara ngon Pak Camat. Maksud jih bèk lôn sidroe lah. Ya kan? Untuk uji coba, untuk barang bukti, tes mantong, untuk tes. Bèk nyan aba saboh-saboh uni, ha, bui kai meuramah kèe-kèe. Ci ba ju sibak malam nyoe, taputa beukreueh sibak, tapeupiep bak ureueng, ci taeu mabök man, tapeupiep bak ureueng nyang hantom piep, hana sibak ka biasa ipiep. Meunyoe biasa, pane mabök lom ci ka makanan hari-hari, lagèe awak kafe, jieb minuman, pane mabök lom ke? Ci ka makanan ni. Nyoe ci tes sigoe bak ureueng nyang hantom piep beukeupon, malam nyoe bak soe tates, bak Teungku Imum jeuet. Tahôi Teungku Imum, tayue ék keunoe, inoe tapeuduek di kurusi nyoe, tayue piep bak habéh sibak nyan, tayue treun, taeu peue nyoe rak reunyeun, geutreun peue rak nan geutrok. Mabök. Mami sangkira hana polisi-polisi drop-drop ganja, han teupeu pi batebo Aceh, teuka kuta ulèe mandum. Uroe nyoe ka ipiôh ganja nyan. Ka hana sabu-sabu. Awak piep ganja piep uroe nyoe ka meuhi bangai bacut na. Dia meurumpok ngon agen sabu-sabu, bak ulèe mat agen sabu-sabu. Ikheun lé mantong pajoh jumpong tho. Gaya kamoe leubeh nyoe sakam pajoh. Ya awak nyan ka na. Nyan na saboh teuk lom ipeugah hana teupeue ilong hantom leu-eu dan nyan bak tapeugah haji teuban tho dan pajan dan leu-eu teuma ta-eu nyan kèe-kèe drop. Ya kan? Na lom model pel ekstasi keuh. Nyan pel ekstasi gob i luwa nanggroe peugah pel nyan teungku keu asèe pungo. Karena nanggroe gob trok bak asèe hanjeuet poh beurangkaho teungku ituntut. Nanggroe gob. Ya, makai gob trok bak tatamong teungku. Na saboh keujadian teungku sidroe ureueng tamong rumoh makan. Awak kafe tamong rumoh makan iba asèe teungku. Ya, watèe ipeutamong asèe, ipeuteubiet lé ureueng rumoh makan, asèe hanjeuet peutamong. Rupanya dipo asèe nyan geutuntut rumoh makan, payah tôb rumoh makan. Nyan ban hak i gob teungku. Trok bak asèe jeuet peutamong ju lam rumoh makan. Man bak geutanyoe ka hanjeuet peutamong leumo lam rumoh makan. Geutanyoe meukaméng, meusti tahu kaméng bak keudè meukat kaméng, bak keudè ék treun nyang pat simpang ék treun keu si kaméng, adak meulih tapajoh si kaméng, deungon tapeutamong kaméng-kaméng tapeuduek i watèe nyan, tanyoe-tanyoe u luwa walaupun tapajoh si kaméng, ya kan? Tapi ka hanjeuet peutamong si kaméng, kaméng udép, i gob luwa nanggroe teungku payah hanjeuet. Ha, ituntut payah tôb rumoh makan. Ya, meunan. I gob rupanya trok bak asèe pungo, hanjeuet poh beurangkaho nanggroe gob. Nyang keuji ci neueu aneuk miet rot lam ceurulong udép, rot u miyueb jih. Jak eu pemadam kebakaran, itelepon pemadam kebakaran, jak cok lé awak pemadam, jitreun lé leuhop, jak cok aneuk miet, aneuk miet kui hôi, sibok gob 2 jeuem. Geutanyoe aneuk umi dayah rot lam mon tanonton ramé-ramé. Teuka maté sigoe pih bak Facebook, telah meninggal dunia, jatuh dalam sumur, tidak ada yang tolong, ureueng kuramé. I gob aneuk miet ong rot i deungku yak nyan. Maka i gob asèe pungo, nyan hanjeuet poh, dak pungo pih hanjeuet poh. Nya, asèe cuma asèe pungo, teungku idrop asèe pungo, icok di pel ekstasi, cap iculok, ipungot keu asèe pungo. Rupanya teukeunong pel ekstasi, nyan asèe nyan teungku mapi-api ju keurôi. Teungoh ju. Ha, teungoh ju ulèe mayu-ayu nyan lam tajak ikot tajukèh-jukèh han ikab lé. Nya, meunan. Rupanya i gob iciptakan ekstasi untuk asèe pungo. Beudôh ureueng tanyoe, irupah bak asèe pungo nyoe lé jih. Mai lhab itu. Nah, maka ada yang berbahagia nyoe yang dinamakan dengan narkoba bahasa lawét nyoe. Nyang ka narkoba ka na mandum dalam sabu-sabu, ganja, ekstasi, lepot dalam, hana ka dupo-dupo lom, peue lom nan, hana ka dupo dan lawét nyoe. Nyang bak polisi ni nyang ada. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ka, ya, syukur kepada Allah Taala. Nyang neu umat Nabi Isa geupeumaté tanyoe lagèe nyan cit teungku. Nyang peurtama geucabot nikmat, nyang keudua geutanyoe geupeuhina lé Allah, nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan hina. Takot lagèe nyan, geupeumaté tu tiep-tiep manyèt dum hana soe teumanoe, geupeuhina geutanyoe lé Allah. Nyan tidak pandai bersyukur kepada Allah. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe tanyoe ka geubri nikmat lagèe nyoe lé Allah Taala. Teuka geubri nikmat nyoe teungku bèk lagèe-lagèe that sabe. Na keuseumpatan nyoe. Keuseumpatan untuk tapeugöt, beugöt na keuseumpatan, tapi han tatem peulaku. Nyoe lagèe that keujadian. Saboh cuntoh lôn meupeugah, nyoe beuh na keuseumpatan hana tatu'oh pakai. Nyoe keuseumpatan teungoh aman geubri lé Allah, hana tatu'oh pakai keuseumpatan nyoe atas lam meurumpok. Saboh ceurita Teungku, sidroe ureueng jameun beunama Abid. Nyoe bèk na teutet lam kitab dan nan dupat hék. Sidroe ureueng beunama Abid. Nan deungoe mantong? Abid nyan ureueng ahli ibadah sebenarnya. Makna abid, ureueng ahli ibadah. Sebab dia meunoe, na ureueng alim. Ureueng alim nyoe ureueng meungeutahui, nyan bahasa nyoe ulama. Ureueng alim nyoe geuseumeubeuet. Lagèe contoh bak nyoe ureueng alim, ureueng alim ayah cot, ayah min cot rueng, nyan ureueng malem, Abu Mudi, ureueng malem. Tapi na ureueng abid. Ureueng abid nyan hana seumeubeuet ku. Hana seumeubeuet, hana peugah dayah basa tanyoe. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila hana dayah geuh. Nyan jak seutôt Uwaila neujak hana dayah Abu Waila. Nyan ibadah-ibadah keudroe. Cuma meunyoe meureumpok ureueng sagai geupeugah bak ureueng, "Seumayang, seumayang, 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 tôp aurat, tôp aurat." Keu nyan sira geujak geupeugah, "Na ka tôp, han ka tôp, han ka tôp," tan geuh. Nyan ureueng abid. Nyoe nyang lôn keumeung peugah ceurita nyoe kon ureueng lagèe nyan. Na si abid. Lagèe taboh contoh meunoe, sidroe ureueng tahôi Teungku Haji, Teungku Haji. Karena ka lheueh geujak u haji. Keubeutulan tanyoe teuh lahé aneuk miet meutaboh teunan si Haji. Padahai u haji ka lheueh jak, bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah ka lôn trok. Kan si Haji cit, meujeuet keu Teungku, peue Teungku dah kheun? Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, padahai hana jak u haji. Nan si Haji. Nyoe nyang lôn keumeung ceurita nyoe si Abid nan ureueng nyan Abid. Si Abid nyoe Teungku, imeukawen deh. Watèe meukawen meureumpok peurumoh, cukôp itam peurumoh. Itam that-that. Ukuran peurumoh meunyoe lam kitab tasrif, nyan fi'il madhi asfalaka. Nan tu'oh asfalaka? Asfalaka yu asfaliku asfalakin. Sadoe ngon pelakin. Tak brat itam. Lagèe awak Nigeria jih, keunan awak negro nonton. Awak negro nyan hai mi meutuah nyang na putéh cit igoe, tapak-tapak itam. Itanyoe ureueng Aceh keu geukheun, kaplueng beuputéh tapak, geukheun kheun. Pakon ka kheun beukeue kaplueng beuputéh tapak? Ada ureueng itam nyang tapak putéh, tapi awak negro nyan peue takheun kaplueng beuputéh tapak, tapak-tapak itam. Negro, awak negro Nigeria nyang na putéh cit igoe teuka. Ya Allah, nyan cukôp brat itam. Jadi inong si Abid nyan cukôp brat itam. Rupanya treb, treb, treb meukawen. Di si Abid nyan na aneuk saboh, saboh tok aneuk. Karena jih ureueng rajin that ibadah kepada Allah Taala, Teungku, meulakèe sabe ureueng gèt akai até jih gleh, Teungku. Rupanya bak saboh uroe, ya, geujak sah lé malaikat bak jih. Abid. Na lôn nyoe kata dia. Abid. Allah Taala geutueng bak gata lhèe macam doa. Gata geubri keuseumpatan lé Allah untuk meudoa lhèe goe meudoa. Artinya lhèe macam doa gata geutueng lé Allah, peue nyang taneuk lakèe, lhèe peue nyang geubri lé Allah Taala. Meunan leumah dalam lumpoe. Breuek teukeujot beungoh. Teuingat ya Abid, peue nyoe, peue kon, peue kon, peue nyoe. Alah, kadang kon. Malam singoh iéh lom, rupanya meulumpoe lom. Malam keudua meulumpoe lom, ban meulumpoe lom lagèe that lom. Abid gata geutueng lé Allah Taala lhèe goe meudoa, peue nyang taneuk lakèe. Breuek teukeujot ié beungoh, teuingat, peue lé lumpoe beuklak. Rupanya ka lhèe malam meulumpoe that-that, meuyakin teuk si Abid. Yakin nyoe pasti lumpoe beutôi. Seubab tanyoe meunoe, tanda-tanda lumpoe ata beutôi lhèe goe meulumpoe biasa meuulang-ulang. Ureueng mukmin nyan meunyoe gobnyan meulumpoe saban ngon wahyu. Ya, saban lagèe meulumpoe Nabi. Nabi meulumpoe Tuhan. Ya kan? Nabi Ibrahim keunan geumeulumpoe kan? Sampai beungoh geupeugah bak aneuk, "Inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Hai nyak, ilôn lôn kalon lam lumpoe beuklak. "Inni ara fil manam," lôn kalon lam teungeut, kalon lam teungeut ka lumpoe. Ha. "Anni azbahuka fanzur maza tara." Ilôn geuyue sie gata bak Allah Taala, geuyue koh takue gata. Pakriban peundapat gata, ya? Kalon lumpoe. Ha, maka meulumpoe tanyoe meunyoe na ie seumayang, teuh taéh malam lumpoe nyan lumpoe nyang beutôi. Maka meunyoe meulumpoe göt, han geubi peugah bak gob. Ya, meusti lumpoe göt-göt lumpoe, bèk peugah-peugah bak gob. Meusti lumpoe brôk paké teungku, bèk peugah cit bak gob. Peugah bak-bak kayèe, yue jak sah bak-bak kayèe. Meunyoe lumpoe brôk, entah lumpoe nyan geuyue sunat tameuseudeukah. Ya, meunan. Rupanya si Abét nyan tinggai. Allah geutueng lhèe macam doa lôn, peue kulakèe bak Tuhan. Meususah ijah ni dipeulakèe. Na keuseumpatan hana doa apa? Pakai. Tinggai si Abét. Meusti kulakèe bak Allah lôn beukaya rumoh beuraya. Tinggai si Abét. Lhèe pui rumoh, aneuk saboh, lôn ngon peurumoh. Keupeue raya that rumoh? Ho keuneuk ba? Hék mantong. Alah hai. Tinggai ilom, kulum kulakèe bak Allah beuna kapai nyoe basa nyoe. Ho keuneuk jak? Sampai trok bak ayat nyoe basa nyoe tinggai di kumeudoa bak Allah beuna moto. Ho keuneuk jak ngon moto? Nyan ban tinggai. Alah hai, kuat meudoa. Ya tinggai, hai meudoa. Padahai na keuseumpatan. Rupanya bak saboh uroe, roh ipeugah bak peurumoh. Hai dek, nyoe basa nyoe. Ilôn lhèe malam kulumpoe uroe jih kan. Allah geutueng lhèe macam doa. Peue-peue nyang kulakèe geubri lé Allah, tapi ilôn hana kuteupeue lakèe. Iseuôt lé peurumoh, "Geualah hai lakoe bangai. Akan hana lakèe bak Allah. Peue teuma kulakèe." Nyoe basa lawét nyoe talakèe moto, ho teunak jak mai tanyoe hana teudoho jak. Ilôn pih aju kuba moto, ini itu pulan pulé. Hék mantong urusan. Ini nyoe buet lagèe nyoe, ho keupeue moto. Iseuôt lé peurumoh geuh, "Hai bang, meunyoe hana neuteupeue lakèe bak Allah, neulakèe lôn beutari. Lôn neulakèe beulagak beutari." "Man keupeue beutari?" Sot, "Meunyoe tari lôn kan seunang droeneuh." Tinggai si Abét nyoe cit. Pakon hana tinggai ku lagèe nyan. Rupanya tiep malam nyoe, ibu doa teungoh malam, ibu doa tu. Jih lhèe goe geutueng doa Tuhan. Meudoa nyang peurtama, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri ya Allah peurumoh lôn beutari that-that ya Allah. Bumeukeudam ya Allah. Bubrat tari ya Allah." Al-Fatihah. Ibu dah ya. Ban ibu dah beungoh hai bi geutueng doa jih lé Allah, tageusah lé malaikat. Ban ibu dah beungoh ikalon tu peurumoh cukôp brat tari, cukôp lagak peurumoh. Tinggai sampai geupak. Ada kuteupeue meudoa beureukat. Uma, ikam nyoe-nyoe dum noh kawé, dak aneuk kaya, jeuet peurumoh kok brat lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak ureueng agam, ben soe droeneuh ureueng inong ilèe. Droeneuh ureueng agam, soe göt peurumoh neuh cukôp tari geubri lé Allah ngon kaya. Meusti geubri kaya droeneuh, hana tari peurumoh. Nyoe geubri peurumoh kôb tari tapi hana kaya, soe göt sinoe piléh. Göt kaya. Nyoe göt kaya. Moto Alphard. Kôb lagak moto. Teuh tapeuduek peurumoh sampéng gét mak lampir hi. Akhé tapeudeb ruoh hi teubiet. Keupeue teuh? Moto Alphard, teuh taeu teuh peurumoh teuh sabe-sabe bèk tabaca Al-Fatihah. Ya kan? Ah, tapi hana meucéh nyan, geubri lé Allah Taala itangen peurumoh teuh lagèe artis India jadi. Oh, ma, teuh dak peurumoh teuh tapeuduek likot itangen ku, noe lôn tukon siuroe peuet goe lé jak woe keudroe. Di ureueng laén nungku bak jalan aspal nyang gét nyan, nungku nyang lagak aspal nungku lagèe jak bak jalan nyang paih na. Nah, dok-dok jak meutai meunoe na ureueng meusiplôh droe kalang lu. Kôb lagak peurumoh. Keupeue dak peurumoh hareuta lé dak? Honda kôb lagak tabloe, NMAX, dia tapeuduek peurumoh likot lagèe hi mak lampir, diôk lagèe Indomie maté kompor. Taikat ngon karet lé ruyuk. Keupeue? Kan leubeh bahagia tu peurumoh tadi, ya. Maka dalam piléh peurumoh kan fankihu ma taba lakum, ya. Ya kan? Ya, tunkihul mar'ata li arba'in, geumeukawen peuet macam, ya. Teumasok kan li jamaliha nyang tadi geupiléh, kan? Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh soe gét lakoe neuh kan? Lakoe neuh ganteng keudeh, tapi saleh daripada lakoe neuh hana ganteng dan hana saleh, soe gét? Macam nyoe lah. Ah, lakoe teuh ganteng, saleh, kaya lom. Keu cukup mantap kan? Ah, kan? Tapi etikat lakoe ganteng kan akai mantong ka berek. Keupeue rupanya ganteng nungku akai kok brok nampak cit ganteng. Ti uroe peuet goe boh sôk, pum lhèe goe nyang paleng kureueng, ku lagèe jeuet ubat batuk keunong boh sôk. Rutin ti uroe lhèe goe, pam, pam, ya Allah. Teududoe barô meungadu. Mita Facebook, inbox teungku-teungku, peugah teungku-teungku, lôn meunyeusal. Lôn uroe jih na teungku, sit watèe kubeuet bak dayah lôn pernah kuak beuet. Ka lheueh kupeugah bang ngon teungku han kutem. Ilôn kujak bang nyan, karena kok sayang ku keu nyan kutem. Uroe nyoe teungku lôn meunyeusal, teungku. Meunyeusal, aneuk padum boh, limong, kek lima kejak lé. Meunyeusal limong boh aneuk miet. Tulonglah teungku, mita teungku sira keu lôn, lôn ingin menjadi makmum, mita imum sira keu lôn. Ureueng jih kulakèe han katem kah, kek lé pu kujak lé. Bukai lé pu buka keunan. Lé dum teuh habéh imbok, imita teungku-teungku, dum mita lah teungku keu lôn, hana kutusoe teungku mita. Mangan droeneuh teungku ngon lôn beuka. Tanyong padum boh aneuk, limong boh teungku. Wahai, ku ikei aneuk kèe, ku jai pai rumoh. Tetap sapa aneuk kah ngon aneuk kèe, jai aneuk teuka, aduh, udah jai. Bukai dah peubuet ka keunan, kita ka dakwah lôn, ka jeulaih, ka jeulaih. Hau jak lôn ureueng, ka beuyak woe deungoe. Ka. Dakwah hana judul Meulayu, dakwah kemerdekaan. Ka, teungoh peugah ceurita keu si Abid. Watèe peurumoh jih lakèe, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah." Rupanya ka tari peurumoh. Ubena ureueng gampông bayak eu teungku kok lagak peurumoh. Meugabuek ureueng gampông, tôp keudè-keudè nonton peurumoh jih. Hana lé ureueng meukat dum. Pakon lé tôp keudè, pakon tôp keudè, kacau lé kaka, ureueng kok tari hantom taeu. Udah jak jingok mandum. Rupanya karena tari that peurumoh hi leupah nyan ku, ubena ureueng kon lé batèe 12 ku, batèe-batèe dua, ureueng-ureueng lam batèe geuteubiet. Jak nonton peurumoh jih, ka meugah ngon bak saboh ka trok u Lhoksukon. I Lhoksukon pih ka jak aju keunoe, rupanya ka meugah aju ka trok Banda Aceh. Nyoe bak saboh nyoe. Ban meugah ban saboh nyan ureueng paleng tari inong si Abid. Rupanya na raja watèe nyan, meutroh teuh bak raja. Ban geudeungoe lé raja, teungku sab geudeungoe lé raja, geukheun lé raja bak prajurit. "Wahai prajurit, nyoe pat ciak kalon nyoe inong si Abid lagak mandum ureueng ka gabuek, ka soh gampông ureueng jak nonton-nonton inong si Abid." Beudôh prajurit ijak jak kalon, rupanya di prajurit meunan troh keunan kui kalon inong si Abid, itôp babah, i babah jibeuet u luwa. Meunyoe teuhah babah, cit teuh lidah. Teutôp babah, ié babah meurijoh-rijoh, nyan ban lagak ureueng ku. Iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku." "Ada apa?" "Inong si Abid luar biasa. Kamoe nyang jak keudeh meukalon mantong babah kamoe tôp, ié babah jibeuet u luwa. Hayeue that, lagak that." Ban geudeungoe lé raja lagèe nyan mandum bak babah ureueng lagak-lagak-lagak, kheun raja bak prajurit, "Wahai prajurit, ci jak sigoe bak inong si Abid, peugah bak inong si Abid, item meukawen ngon lôn. Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé nyoe pat cék meunyoe basa tanyoe, tinggai tuléh. Padum mayam ilakèe, 100 mayam, 100 mayam kubah, 200, 200, padum nyang ilakèe jeulamé kubah." Beudôh prajurit nyan rupanya ijak bak inong si Abid. Jak meurumpok di inong si Abid. Amanah raja geulakèe meukawen ngon droeneuh. Meunyoe neutem meukawen, jeulamé padum nyang neulakèe, 50 mayam, 100 mayam, tinggai peugah, peue nyang hawa droeneuh. Nyoe pat cék tuléh, nyoe basa tanyoe. Inong si Abid ban ikèe bai peugah nyan, ikalon that teulakoe. Bai eu teulakoe teuingat inong si Abid. Meunyoe dubnoe lagak lôn, nyan lakoe. Meu'èh keudè cok girik ada jak lé. Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn, raja lakoe ku, lam istana tinggai ku, cit ka teumpat droe. Hideh kumanoe ngon ié gleh. Meunyoe inong ngon si Abid, inan lam paya nyan sabe tiep uroe manoe, gatai ban saboh tuboh. Mandum noe lagak lôn ka han cocok lé manoe bak mon lagèe nyan. Nyang meunan teubayang lam até. Iseuôt lé inong si Abid, tulông peugah sigoe bak raja, lôn tem meukawen ngon raja. Peugöt tiket, meukawen deungon raja. Watèe inong si Abid meukawen ngon raja, meutinggai si Abid ngon aneuk i rumoh. Tatinggai rumoh dudoe, taiwoe ka jula-jula, ka hana soe peuduek bu. Ka deuek. Bak siuroe teungoh imagun-magun, keu aneuk i sampéng, imeupèt-pèt si Abed. Kheun si Abed nyoe, "Alah, aneuk meutuwah, ka eu ma kah. Barokon yue gohlom tari uroe jih, inoe hai ka tapajoh bu-bu, tanyoe-tanyoe droe teuh ka lheueh taéh. Gara-gara ka tari teulang lheueh tameudoa, Teuh lheueh tameudoa, ka tari, ka meukawen jih ngon raja, ka deuk tanyoe dua teuh. Adak meutateupeue lagèe-lagèe nyan, kon bèk tameudoa. Isok na aneuk, hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma meudoa beujeuet asèe keudeh. Yue meudoa beujeuet keu asèe. Tingat nyang abéh. Ubit, na keuseumpatan meudoa dua goe teuh. Teubak lhèe goe ureueng nyan, nyoe barô sigoe kumeudoa. Meuileung di jaroe lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Apalah? Ijih geutueng doa, Tuhan. Nah, jeuet keu asèe. Lam istana jeuet keu asèe. Ban geukalon lé raja, ka paku geuasèe lam kama. Pane asèe. Geukheun bak prajurit, prajurit tirôb keudeh. Lét keudeh, ibeudôh ilét lé prajurit, ipeulét asèe nyan. Ka keuh di asèe nyan jigeulawa, geulawa, geulawa, ibeudôh asèe nyan meuiwoe di bak lakoe that. Hai peurumoh abéh-abéh ngon raja asèe, iwoe lom bak si abéh. Watèe ka meuseuek-meuseuek idong inan bak peue bak rumoh si Abét, ikalon si Abét, jieu lé si Abét, igasèe nyan bak idong, ie mata ka meutrôp-trôp puru, ingat si Abét, "Tanyoe peurumoh lôn." Oh, ka nyoe, rupanya ka kumeudoa beujeuet keu asèe. Tingat uma sayang that-that, paki teuma, ya Allah, paki. Dudoe tingat tu, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Sigoe teuk. Meudoa teuh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi, ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah, beulagèe that, ya Allah, sayang that keu jih, ya Allah, neubi beulagèe that." Al-Fatihah. Nah, lagèe that, itam kleng-kleng. Kan lagèe that lom. Mangkan jadi na kesempatan tapi tidak bisa dipergunakan. Akhé lagèe that meurumpok. Nyoe tanyoe ureueng Aceh geuh. Ibi dana otsus, dana nyoe, dana jih, aléh peue-peue bantuan. Teujameun ureueng jih lôn jak, meutalajang-lajang lôn jak lagèe nyan. Jalan batèe 12, uroe nyoe ka 2023, lagèe nyan. Engka gata habéh udép teuh. Ita ureueng Aceh, gubernur ka lheueh awak droe teuh, dumpeue ka lheueh bupati awak droe teuh, geuchik-geuchik lam apa. Ayo, that kejadian tu. Nyoe keu tangke nyan lom, hanya udép habéh udép. Maka malam nyoe nyan, tapeugöt jeuet keumeurdekaan, tapeumeriah keumeurdekaan nyoe ka tamulai tabalek acara. Igob 17 Agustus ipeugöt lomba-lomba. Tanyoe aneh malam nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe muspika nyang na cok giri aneh. Dakwah peuduek. Igob malam 17 Agustus ipeugöt pesta macam-macam. Meunyoe tapeugöt lomba-lomba meunyanyi dangdut, tapeugöt bon keyboard, nyan ka saban lagèe tameunari di ateueh peunderitaan peujuang-peujuang nyoe. Jadi sang-sang seunang até teuh meuninggai Cut Nyak Dhien, seunang até teuh, seunang até teuh, beumaté Teungku Uma, keumah pahlawan-pahlawan Cut Meutia nyang pat kubu, sang-sang seunang até. Ureueng nyoe tameulagu-lagu, tameugoyang-goyang. Tapi ci tapeugöt taisi lagèe nyoe, cukôp mantap. Peugöt dakwah, bila peureulèe malam singoh tagisa keulayi dalail khairat. Bèk tiak meusaman. Peugöt lomba, lomba nyang tapeugöt lomba nyang mendidik peugöt, lomba nyang berfaedah, nyang na manfaat keu agama, ci peugöt deungon. Itu nyoe lôn kalon tu lomba-lomba ci neu bak, nyang bak Facebook, ci buka Facebook, buka TikTok, ci eu bak HP nyoe dan lôn buka. Puta lomba peugöt. Lomba nyang jeuet keu hina tu. Lomba nyang meudosa tu, lomba tarek tambang. Itanyoe lalè ngon tarek tambang, tambang nyoe cok igob. Tambang meuh i Aceh cok igob, tambang minyeuk cok igob, tambang batu bara, tambang gas, lepu tambang-tambang macam cok igob. Itanyoe lalè ngon tarek tambang. Ureueng inong tarek tambang. Nonton ureueng agam, nyoe buet, buet. Mat tadi rano, bum, rubak di ureueng tarek nyoe piu bebe juragan badan. Nyang na sok i luwe legging ka brum meusilak rok deuh i luwe legging, nyang hana geusok i luwe legging meusilak rok-rok di lam kawan ramé. Igob imat HP, ifoto, ivideo. Lakoe pih lakoe bangai. Taba jeulamé 20 mayam, 15 mayam jurô jih, reuncana tangeue keudroe, rupanya jeuet ié gob. Lakoe pungo. Tabi peurumoh teumubalek-balek inan nonton lé gob. Hana akhlak nyan. Lomba pajoh keurupuk jaroe u likot dong meutangah pajoh u langét lagèe-lagèe kaméng kab ôn geureundong. Guru rumoh sikula nyan peurunoe keu aneuk miet hana adab. Tapeurunoe adab, bèk sira dong pajoh makanan. Duek beumuslihat. Nyan lomba, ngon adat lomba, bèk lomba lagèe nyan. Laén geupeugöt lomba. Lomba ék pineung, nyan ék pineung. Na lôn kalon bak media nyan, ureueng inong ék pineung, ya Allah. Umat, ngon dua puntông ureueng inong ék. Ureueng agam ék pineung, ék ramé-ramé ka jiboh geumok, gila bahô ngon, gila ulèe ngon, iluweue-iluweue lé bola. Rupanya troh keudeh na nyang lôn kalon rhot reubah koh inan meuprek-prek teulingah. Reubah bak pineung rhot ureueng patah aki. Bak ék nyang gila ulèe-ulèe ngon ka hana adab nyan. Lé dong watèe keunoe rhot mumat bak iluweue ngon luweue-luweue bola, brung meutarek brung ka teuthon iluweue. Bak pineung ka takoh pucok-pucok, bèk jibiet boh, rupanya sikhan bak jibiet boh. Pi pineung, pi pineung nyan. Astagfirullahalazim. Peue lomba nyan? Panitia phon ilèe geuculok lam neuraka, ya Tuhan. Maka nyoe keuh nyoe nyang keuneuk ubah nyang di Pak Camat nyoe, Pak Camat nyoe ureueng muda meuagama ureueng. Nyan, malam nyoe aneh tapeugah dakwah, tapeugah menyambut nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapeugah, nyang beureukat tapeugah-peugah lam gampông hana deungoe di muspika nyoe, paih that-that di bak muspika hana. Lomba pulop lam guni, grop-grop lam guni, balek-balek pun hanjeuet teungku. Bèk sabe-sabe lah lam guni, tanyoe ureueng Aceh, darurat militer pi pasoe lam guni, sampai ka merdeka mantong lam guni. Na nyang lomba nyang aneh lom dajeue, han lôn peugah han mangat até, ku teutap kupeugah malam nyoe. Kareuna lam peuduek ureueng inong inoe, ureueng agam inoe, peuduek balon mat bunoe bak pruet na, na kan? Na kan? Ah, lam meulalée teungoh balon nyan, aci neubayang meunyoe beureutoh balon nyan jeuet balon laén pakai. Eh, Pak Abi, han kupeugah han mangat até ku. Puta nyan, nyan. Nyoe lomba. Nyoe peurumoh droe teuka keujeuet peurumoh gob. Beureutoh balon nyan jeuet balon laén, sikureueng buleuen barô beureutoh lom. That meutri paléng. Nyan, bèk nyan beugöt. Ata-ata nyan sang hana faedah, ya. Walaupun teuk meunoe ada bahasa jih, hana jeuet keu hareuem that, tapi hana mendidik nyan. Puta cit lomba teungku, ci peugöt nyang 17 Agustus lomba hafai Quran. Bila peureulèe nyang sigohlom 17 tapeugah dah. Di hari 17 Agustus di Batèe 12 ada lomba tahfiz Quran. Nyang jeuet hafai sijuz sijuta. Dua juz 2 juta, 30 juz 30 juta. Nyan meunan. Nyang hana jeuet meusijuz, tapi juz-juz wortel tu. Nyan peugah, 30 juta. 30 juta saboh tiket jak umrah. Nyan meunan. Bila peureulèe tamah WO, 32 juta kan, du meuronyoe na nyang travel-travel. Ka geuleupah geujak umrah ibadat gara-gara meunang hafai Quran. Nyan tapeugah lomba. Ada nyang peue lomba lom, lomba azan. Nyang azan buleue tapi hadiah. Ci neueu uroe nyan kana ureueng Aceh, peue ureueng Lhokseumawe, peue ureueng Meulaboh. Nyang azan di Arab kana. Meulaboh? Ha, ni padum ibi plan 3,7 miliar. Sigoe geuazan 3,7 miliar ipak di Arab ibi. Di na péng lé 3,7 miliar. Ikèe nèk-nèk ikèe hana dua péng dum nyan. Nyang ban ibi péng sigoe geuazan. I tanyoe i gampông Teungku Imum na anco mikrofon meulapan boh ka geuazan, meubreuh pitrah hana ibi. Nyoe keuseumpatan nyoe 17 Agustus bila peureulèe nyoe pemerintah-pemerintah daerah lagèe nyoe, muspika, bila peureulèe 17 Agustus nyoe tatarek péng beuawai, tajak santuni teungku-teungku imum jak jok péng. Nyoe bonus hari kemerdekaan, Teungku Imum. Nyoe pat droeneuh péng sijuta, nyoe pula droeneuh tika seumayang siôn di rumoh, tupi saboh, nyoe ija krông neuh jak-jak u meuseujid, nyoe ija teuleukong keu peurumoh neuh, nyoe bajèe keu aneuk-aneuk neuh. Teungku Imum, tukang seumanoe ma geutanyoe, tukang seumanoe ayah, tukang seumanoe tanyoe watèe maté. Nyan meupeurjuang hari kemerdekaan. Nyan ka mantap. Imum-imum chik, jak jok sumbangan keu ureuëng nyan. Bila peureulée jak ramé-ramé tapeugét menyambut hari kemerdekaan. Geuchik-geuchik mandum nyang lagée nyoe tanyoe ramé geuchik-geuchik musapat. Bila peureulée tarek péng bibôh sapo, jak peugét ta-eu rumoh-rumoh ureuëng gasien nyang ka reubah, jak peugét rumoh nyan. Ya, baru makna. Nyan mensyukuri nikmat. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nyan meunyoe ka tu'oh syukur lagée nyan kheun Allah, preh utama. Cit teh lagée nyan sigoe. Tapi, "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid," meunyoe ka kufur, ka preh adeueb lôn beuh. Nyan, geubi bala Tuhan likot rayeuk lom. Nyoe uroe nyoe ci neu ureuëng-ureuëng peuék bendera, nyang macam tu keujadian nyoe. Teuka puta bala keuneuk peugah Tuhan. Na nyang tiang bendera teungoh ék ka rubah, patah tiang bendera. Na nyang peuék bendera ka meubalek bendera, na nyang ka pansat. Puta ukeue nyoe keuneuk bi bala Tuhan. Ci neu mantong keudroe. Bék lôn peugah tantang teuka keuramat that lôn. Nyan, maka nyoe keuh bersyukur kepada Allah. Peugét lomba lagée nyan. Aneuk muda yue lomba azan, yue azan. Aneuk muda nyang na di Batée 12, tuléh nan mandum tipék bak meuseujid, azan sigoe-goe sapo. Bu mandum beukeunong azan. Hai teungku lôn hana lagak su, tayue atô bak panitia. Nyang lagak su leuhô tayue azan, mugreb tayue azan nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Kureueng lagak bacut Isya. Hayya 'alas shalah. Nyang ureuëng ka mulai lalée bacut, hana tau deungoe. Nyang hana lagak, suboh. Nyan cit hana tau deungoe. Peue ikeu-ikeu keudroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Roh Teungku Imum ka teungoh geuturi seumayang. Beutôi Teungku Imum. Oh, salatu khairum minan naum, hana kakheun. Imeusu bak miet ka tuwoe ku. Itanyong lom Teungku Imum, "Aku kheun lom." Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Itamah jih ka meunyoe kheun lom pih jeuet. Beutôi Teungku Imum, "Bék lé, ka meusu bak miet." Oh, nyoe dul. Ya, peugét lôn lomba azan. Ya, yue azan. Bilal bin Rabah Teungku sampai tukang azan pertama dalam Islam. Nabi bak saboh uroe teungoh geuduek ngon sahabat, sampai Nabi geuiem siat. Geutanyong lé sahabat, "Pakon neuiem ya Rasulullah?" Deuh su silop Bilal bin Rabah tamong syeuruga, meukeulupuk-keulupuk su silop. Ureuëng azan pertama dalam, ya, maka trok bak azan geutuka ngon meuh, meusti geutuka ngon meuh. Meusti na ureuëng azan kan bila peureulée tacok takheun bak jih, "Hai, neubi lôn azan, cok meuh pat dua mayam keudroe." Nyan ban raya pahala azan. Tanyoe singoh nyang hantom taazan dalam udeb, meunyeusal tanyoe singoh di akhirat. Hantom taazan. Beuna azan sigoe-goe sapo. Bila peureulée nyoe kan muspika nyoe lakée meuh nyoe ata kana bak kantô muspika peugah. Payah tapeugah cit keu muspika. Bila peureulée ukeue nyoe Kapolsek azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teudeungoe lé ureuëng tu azan, Kapolsek. Kapolsek tu. Kapolsek Batée 12. Masya Allah. Haye Kapolsek. Meunan lheueh azan, "La ilaha illallah." Dang-dang pre kaman, geutaju Danramil, ya, Danramil. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Tanyong lé ureuëng kaum teulaweuet, Danramil. Ka geulet kok. Azan Kapolsek, Danramil meuseulaweuet. Dudoe geujak camat, keu camat pinah inan, kamat yue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudong imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai trok waladdallin. Habéh seumayang lé ureuëng, soe imum? Pak Camat. Hayeue muspika cok geudeh. Hai ko, hai ko, nyang azan Kapolsek, nyang meuseulaweuet Danramil, camat dan imum. Oma, ya Allah, Tuhanku. Ilôn nyoe na aneuk ku, ya Allah, beuleupah keunan, ya Allah, beujak sikula, beujeumat, beujeuet keu camat, ya Allah. Cuma dong imum, ya Allah, nunggu Kapolsek, Kapolsek tukang azan. Habis itu, "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." Kheun Pak Camat, "Doa keunan bak sagoe, Panglima Sagoe." Rupanya baca doa Panglima Sagoe cukup mantap. "Allahumma anzil rahmata wa syuf'ata wa ni'mata wa salamat." Itu yang ureueng soe nyan, Panglima Sagoe. Soe ureueng laén, "Oh, ma, meunyoe lagèe-lagèe nyan bèk lé bak sagoe, kayue duek u teungoh." Nyoe kan dipeuduek keu Panglima Sagoe, bak sagoe lé, nah, tom dak jauh. Nah, meunan lah contoh, kan? Ya, ci meunan kan, kok mantap, itu makna bersyukur. Ya, nah. Jadi peugöt lomba-lomba azan bila peureulèe. Geutanyoe teuk laén inong kan 17 Agustus, peugah bak Pak Camat, ya. Nah, daleh pipuk tapeugah bak Pak Camat, nah. Peugöt lomba-lomba Samadiyah. Samadiyah peugöt. Hai Teungku, Samadiyah peue lomba, Teungku? Lomba beuseurentak di baca Samadiyah. Heueh, teuka lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya. Keunoe dua api-api jaroe ikeu. Merdeka, merdeka, hiduplah negeriku semuanya. Neukakan meusigoe neukalon, ih, tanyoe Samadiyah, ya. Astaghfirullahalazim. Bèk sampai sidroe astaghfirullahalazim, sidroe astaghfirullah lana. Nyang geudeungoe soe ramé kheun alazim, piôh lana kheun alazim. Beuseurentak. Lomba Yasin Fadilah. Ya, Yasin Fadilah keunan, ya? Meurunoe bak abi ni. Yasin Fadilah beuseurentak mandum. Beurôh-rôh makhraj teuh kheun. Ya, meunan. Teuk teurimong lé abi nyan makhraj hana rôh. Ya, nyoe beurôh teuh neukheun tang nyan. Ya, ngat meurumpok. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Ya, qul beula rukung baca, bèk bak ujong lidah. Qul. Qul huwallah. Ya, iji meunyoe kul, akala, ya'kulu, kul, bahasa Arab. Kul, makan. Teutabôh makna bismillahirrahmanirrahim. Qul hu ngon ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Teutabôh makna makanlah Tuhan yang satu. Jak bak Samadiyah gob, jak pajoh Tuhan. Beutôi malaikat sayat lé meukeujot. Malaikat keu Samadiyah, cit keu Samadiyah keu nyoe. Ya, beurôh-rôh teuh tabaca. Ya, meunan. Ahad, nyan ha pat teumeusu. Ya, ahli nyan ahad dai mati. Ya, kan? Beumeudeuk bacut. Ya, nyan beubaik beutôi, ya. Bèk meunoe, "Qul huwallahu ahad." Nyang meunyoe hana meudeuk ujong, bateue nyan. Meunyoe lam seumayang, baca, bateue seumayang. Meunyoe lam khutubah, bateue khutubah. Ya, ijih nyan cit lagèe ureueng tuléh meunoe, kan? Tatuléh Wahid. Inoe hana tuléh, kan? Tatuléh Wahid, W A W H. Ahli nyan E. Bak ujong T peugöt, T. Wa, Wahid. Saboh teuk tuléh W A W H E. Bak ujong kon T peugöt, deuh ipeugöt. Peue tabaca? Wahid, neu D pi Wahid, T pi Wahid. Pat beda. Bahasa Indonesia jeuet beda, bahasa Arab jeuet. Ha, meusti neu lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Nyan nyoe lam seumayang, bateue seumayang. Peue jeuet Teungku, meunyoe ahad, meunyoe tatuléh alif, ha, bak ujong ta dua boh titik maté, peue tabaca? Ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong dai maté, peue tabaca? Ahad. Man pat beda ta ngon dai? Nyang keujeuet geupeurunoe teuma jameun ku, meunyoe maté ba tinggai beuek. Maté ba tinggai beuek. Nyoe peukheun tajwid jameun. Maté ba tinggai beuek, maté dai tinggai. Ha, nyoe meunyoe deuk tinggai nyoe. Cikeumpuen tinggai nyoe. Meunyoe maté ba tinggai beuek, meusti ba maté. Ulul albab ka maté ba ipoh ba, maka teugeubeuet meunoe ureueng beuet. Ulul albab. Nah, nyoe maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Nyan baru dai maté. Meunyoe ahad hana meudeuk ujong ta maté. Nyan bèk salah peubuet teuh. Bèk ibeudôh aneuk muda, ya dong imum tengok, teuh dong imum tinggai amanah engkau hai, asai maté dai tinggai deuk. Lam seumayang ni, Allahu Akbar, mita ka. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Nyang meunyoe lagèe nyan cara baca, ka jeuet woe, ka jeuet bu lé klé. Ha, maka peureulèe meurunoe nyan. Ya, meunyoe meunan peugöt nyan lomba. Jadi lomba tapeugét lomba azan, lomba hafai Quran, peue lom lomba tapeugét. Nya, lomba dalail khairat, nya lomba-lomba nyang lagée nyan tapeugét. Bila peureulée ukeue tapeugét lom dalam rangka 17 Agustus, na santunan aneuëk-aneuëk ya, santunan aneuëk yatim, santunan fakir miskin, tabantu teungku-teungku imum lam gampông nyang susah-susah, tabi bantuan keu ureuëng nyang tem pike-pike keu meuseujid. Nya, itu baru makna geutanyoe syukur kepada kemerdekaan. Jadi, bék peugét lé lomba-lomba nyang lagée hana faedah. Ék pineung, lomba tarék tambang, nyata-nyata nyan hana kureueng faedah. Tapi tapeugét nyang leubeh berfaedah dan beugeuridha lé Allah. Jadi, mulai malam nyoe ka tamulai geutanyoe. Nyoe ka na perubahan. Mudah-mudahan trok ukeue beuleubeh beurubah geutanyoe, beuleubeh gét geutanyoe. Semoga lagée geujanji Tuhan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe tatuoh syukur geutamah Tuhan, tapi meunyoe hana tatuoh syukur, preh azab Tuhan leubeh peudeh leubeh. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit, 6 menit waktu Indonesia bagian Cot Girik. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, tambeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa tanyoe di teungoh malam nyoe deungon nikmat.